Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Allah awalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Allah nyang ka neupeujeuet tiep-tiep nyang mungken, na mungken beusifat deungon jisim, na mungken beusifat deungon jirim, na mungken beusifat deungon jauhar farad, na mungken beusifat deungon jauhar latif. Barang nyang mungken hana memberi bekas deungon kuat dan tabiat. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beuliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Ulama bintang bumoe, ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah. Bék tahina, bék tabenci, bék tacaci alim ulama, kareuna nyan waréh para nabi-nabi. Al ulama warasatul anbiya, ulama waréh para nabi. Sama lagée tanyoe, meuninggai ureuëng syik, tameureupah warisan. Jadi, ureuëng nyang meninggalkan waris pun merasa tidak senang, tidak bahagia karena geutanyoe berebutan pada waris. Takzim ikraman yang mulia kepada Abu Rohani geutanyoe, nyang ka neubimbing geutanyoe, neudidik geutanyoe, supaya geutanyoe manyak jeuet keu aneuëk nyang saleh, keu aneuëk nyang leubeh di dalam agama. Yang mulia kepada keluarga Abu, mudah-mudahan sehat walafiat. Yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, para alumni nyang hana ulôn tuan sebut nama, tidak mengurangkan rasa kemuliaan. Dan yang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Imam Mukim, Imam Masjid, yang mulia kepada Muspika, baik dari Bupati, Bapak PJ Bupati, Bapak Camat, Danramil, Kapolsek, ataupun yang mewakili, dan yang kamoe muliakan keu bandum para santri nyang agam, nyang inong, dan yang kamoe muliakan ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik nyang ka berhadir di dalam Raudhah min Riyadil Jannah. Mudah-mudahan perkumpulan geutanyoe malam nyoe dalam gaséh sayang Allah, gaséh sayang Nabi, dan beumeurumpok syafaatul uzma pada uroe kemudian kelak. Amin ya rabbal alamin. Lôn tuan malam nyoe nyang ka berhadir dalam komplek dayah yang sangat lôn tuan banggakan, kalau hana salah nyang keudua kalinya. Nyoe meunyoe kheun ureuëng tanyoe Aceh, breuh teuseuet umpang keu pidot, teungku sot meugisa-gisa. Tapi hana peue, malam nyoe seubeunarnya kheun lôn jak bi ceuramah. Nyang peurtama, keuhadiran lôn tuan keunoe lôn jak cok beureukat di dalam dayah. Meunyoe taceuramah, peue taceuramah teuma. Nyang model-model afai 1000 dua rumoh bit. Meunyoe ulée tanyoe pih hana, ulée gobnyan na. Taceuramah keu gobnyan meudeungoe hai. Tapi, karena lam Al-Qur'an neupeugah lé Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Sehat menasihati kamu di atas kebenaran dan atas kesabaran. Jadi malam nyoe tameuingat-ingat, mudah-mudahan bermanfaat. Izin Teungku pinah keu dada nyoe mahan, karena bising meupok mic Teungku Puit. Jadi, nyang seubeunarnya geutanyoe nyang duek lam dayah nyoe ibarat eungkot, watée musém ujeuen uroe raya, watée musém ujeuen raya, keubanjiran, pasti na peue kheun, na eungkot, eungkot bacé. Ilumpat-lumpat eungkot bacé. Tajak tanyoe tacok eungkot bacé nyan, tatiek lam ié bak sot, seunang eungkot bacé nyan. Pakon seunang? Kana kareueb bak teumpat droe lom. Eungkot udeb lam ié. Watée ié raya, ilumpat-lumpat, rhot ateueh darat. Tacok eungkot nyan, tatiek lam ié lom. Seunang eungkot nyan. Pakon? Kana kareueb lam teumpat droe lom. Ureuëng mukmin tapeuduek lam masjid seunang. Ureuëng mukmin tapeuduek lam dayah seunang. Tapi meunyoe ureuëng hana seunang duek lam masjid, hana seunang duek lam dayah, ibarat eungkot. Eungkot meunyoe tatiek lam ié seunang kana teumpat droe. Na eungkot hana seunang tatiek lam ié, ngon minyeuk tatiek baru seunang. Eungkot mesin. Jadi meunyoe ureuëng han ék duek lam dayah, nyan hana peugah lé keu ureuëng nyan. Tanyoe Teungku, beuet hana mudah. Mana hana mudah ka lagée tanyoe balek paleuet. Payah belajar ilée. Makanya banyak baca sejarah-sejarah para ulama. Jadi meunyoe terpaut hati untuk mencari ilmu. Takalon teuk. Sebenarnya ilmu nyoe kan cahaya. Ilmu. In, lam, mim. In, lam, mim. Ilmu. In, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. In, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. Nyan asal kata ilmu. Peue makna inayatullah? Soe nyang tem jak mita ilmu mendapat inayah, pertolongan pada Allah. Soe nyang tem jak beuet teutap geubantu geutulông lé Allah. Yakin nyan. Yakin nyan. Soe nyang tem jak beuet teutap geubantu dan geutulông lé Allah. Karena di dalam ilmu dikandung inayatullah, geubantu dan geutulông lé Allah. Nyan ureuëng nyang tem jak beuet. Nyang keudua, lam lutfillah, ureuëng nyang tem jak beuet mendapat kelembutan Allah. Keujeuet ureuëng nyoe jak beuet teutap lembut. Adak geubi bala lé Allah deungon kelembutan geuhadapi, karena punya lutfillah lam dada. Umpama meunoe, maksud tanyoe kan tajak u blang, ramé-ramé jak u blang. Padi ka kuneng, insya Allah singoh beungoh ka jeuet peutamong moto jak koh. Umpang-umpang ka lheueh siap, guni-guni ka siap untuk cok panen singoh beungoh. Allah peutoh ujeuen dari poh 7 seupôt, poh 7 beungoh geupeupiôh. Singoh beungoh tajak u blang, jangankan ateueng, pucôk padé hana deuh. Banjir. Tapi lam blang nyan le padé, padé teungku na i dalam, padé nyang kon teungku na i dalam, banyak. Aci tanyong bak teungku nyang ka teudong-dong bak jalan, mata lam blang, geu-eu, "Ya Allah, padé lôn ka jeuet keu laôt." Teudong bandum geutanyong bak sampéng, kiban, hana ceurita lé. Soe keuneuk seuet ié nyoe? Ci tanyong bak nyang na beuet, kiban aku? Paléng-paléng geujaweueb, musibah Allah bi. Allah peutrôn ujeuen beuklam dari poh 7 seupôt sampoe poh 7 beungoh. Kiban taneuk peugét teuma, ata Allah. Ah, teugeubri geucok pulang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan tok bak babah teungku. Hana peugah sapeue, na gai. Musibah Allah bi. Seungab teungku nyan. Na sampéng teungku sidroe teuk beu-o beuet. Tatanyong bak nyan, kiban keuadaan, Bang? Ka iem keudeh, ka mangat that ulée ku nyoe. Kon keuneuk tanyong kiban padé, padé droen kiban. Peue buta kah na ka eu lam blang putra nyoe? Ka eu lam blang ié kucok sinthok lam ié kah teuh. Maken teungoh padé maté lagée nyoe ka tanyong kiban bang lom. Biet-biet hana utak kah. Nyan peujeuet jawaban meunan geutanyoe. Karena hana lutfillah lam dada. Aci meunyoe ureuëng na beuet, meunimpa musibah, pasti geuhadapi deungon keulembutan. Tahu dia. Biet lam weue lôn teubiet keu leumok. Nyoe meunyoe treun laknat keunoe lam weue kon droen mantong kamoe-kamoe keunoe neuteubiet, bék kudu sipak na lam broh treun teubiet keu leumok. Icah leumo. Beungéh leumo. Kana seumayang beu-o, dumpeue beu-o, beungéh leumo. Na limong uroe meugadôh di leumo icue. Watée ka icue leumo baru jak keunoe, "Bapak Abu, assalamualaikum." "Abu, waalaikumsalam." "Kiban?" "Hana, Abu, beuklam musibah, Abu." "Peue na?" "Leumo Abu dua boh ka icue, Abu." "Teuma kiban?" Geupike lé Abu, peue jak jok leumo keumaleueb, hai ka jak peugah ka icue. Meunoe Abu. Hai, neubaca Yasin Abu, padum goe trok neumeulakée Abu, bi puwoe lom leumo lôn Abu. Ha, gét, insya Allah tabaca Yasin. Tapakat santri-santri tabaca Yasin meusiseupôt enteuk. Leubeh aula lom neubaca keudroe-keudroe neuh, wah, insya Allah. Insya Allah Abu. Nyoe meuleuh Abu ka lôn jak meuseujid lôn baca Yasin. Hai, walaupun geubaca Yasin geuniek kan keudroe, keu leumo geuniek nyan. Hai sabab leumo gadôh. Nyan mulai gadôh leumo seupôt peurtama ka meuseujid, seupôt keudua ka meuseujid, baca Yasin sabe nyan. Malée seupôt niet keu leumo mandum nyan. Rupanya, bak keupeuet seupôt rasa mangat. Nyan geujak lom keunoe dayah, ka teukhém-khém. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue na teukhém-khém that, peue ka ipuwoe leumo?" "Kon, Abu, lôn peugah bak droeneuh, Abu." "Peue na peugah?" "Dak jeuet, Abu kan, bék neubeuet lé untuk ipuwoe, Abu. Seulama hana leumo, Abu kan, meugreb ka meurumpok seumayang. Hana Yasin na kubeuet-beuet ka peuet seupôt walaupun kuniet keu leumo mandum. Tapi nyoe sang ka mangat sang nyoe. Yasin meurumpok beuet, meugreb meurumpok seumayang, alèh nyan hana lôn woe ilèe, lôn duek lam meuseujid. Alèh nyan lôn ikot drah ngon ureueng nyoe. Seumayang Isya berjamaah lom, meuseulaweuet, meudoa. Sang ka mangat nyoe, Abu. Tapi sang meunyoe ipuwoe leumo lom nyoe, brat lom lôn, Abu. Teuma kiban nyoe dak jeuet, Abu, neubeuet bèk puwoe lé." Nyang keujeuet teugeukala lé Allah tanyoe maken jiôh ngon Allah, blak geubi sigoe. Tingat. Keujeuet jih musibah meunurot ureueng keunong jih. Meunyoe keunong musibah di ateueh ulama, ureueng saleh, sadikin untuk menambah iman. Meunyoe keunong musibah di ateueh ureuëng lalée, jahil, bakhil, teguran. Meunyoe keunong di ateueh kafé, azeueb nyan. Jih meunurot keunong. Cuma Allah geulakée lhée boh sagai. Meunyoe lôn bi musibah, ka saba. Meunyoe lôn bi huköm, ka ridha. Meunyoe lôn bi nikmat, ka syukuri. Nyan geulakée lé Allah. Hana geulakée laén. Maka jih malam nyoe ci beudôh jak beuet, in inayatullah, geubantu geutulông lé Allah. Ci neu ureuëng jak beuet pat nyang ka susah, hana. Na nangku. Ka dua go minggu nangku hana breueh nangku. Na meuninggai neuh. Mampu cit man? An nangku. Ampah nangku, meunyoe rumoh nangku, di tapajoh bu, bupeuen tacok na nangku. Inoe nangku, keumasen uiet peuet nangku. Teulat-teulat tajak bak depu nangku, lé keubah nangku. Man kira aju nangku, hana piah peugah kira bak teungku, teungku nyambot cit jameun. Kamoe jak beuet reutak lôn jak beuet, bèk tapeugah reutak gurée-gurée droeneuh jak beuet, reutak lôn jak beuet mantong, mantong pajoh bu ngon sira. Model lé pajoh bu piréng, model meunoe po, cing, po teubalée. Singoh tapajoh bu seutôt, pingan droe ho ka. Geujeuet tapajoh bu adab tan. Hana duek pajoh tinggong, meunyoe duek han teuôt. Sikah meunan pajoh bu. Ié nangku, ié, hana teubayang ié aqua malam nyoe geubi aqua trok bak jus pukat, jus terong, justru hana péng ka geu ié sum. Jameun ié kulah jih. Lheueh pajoh bu ngon-ngon. Tiang na ié, hana. Jak nyoe ngon-ngon culok ulée lam kulah pum. Ilôn sampai lôn kubah lam bilék aqua, kuneng aqua lôn. Lôn simpan ié. Ié kulah mamèh ujong. Hana kutupat khasiat nyan biôk lé peujeuet mamèh ujong. Tapi, na tapi. Ureuëng nyang seuréng jieb ié kulah malém. Nyoe malam nyoe ka icok saboh pluek kuah sapoe. Beureukat ié kulah, beureukat. Pakon beureukat ié kulah? Karena ribuan geutanyoe santri, na sidroe lam kawan nyang jeuet keu waliullah tapi hana turi. Hana taturi aulia Allah lam kawan tanyoe, tapi na, hana taturi tanyoe. Allah geusöm aulia bak mandum makhluk. Geusöm, han geupeuturi Allah. Tapi na sidroe nyang jeuet keu waliullah lam kawan, gobnyan nyang uduk lam kulah nyan tabeudôh tajieb teuk ié nyan. Tapi seandai jih taturi, gobnyan lam bilék nyoe tapeutamong. Dikheun pupuk keunoe, duek ju nyoe. Droen aulia nyan. Hana taturi. Nyang malah tarupah ramé-ramé taculok lam kulah, aju keunoe jeuet ié droen kan. Hana taturi. Saboh keujadian, nyang ka jeuet ié uduk beureukat that, malém. Na ureuëng beurjubah, pakèk surban. Ata jih meunurot pakèk, meunyoe palek-palek bak ulée, imamah. Meunyoe ureuëng sufi, imamah leubeh condrong iku geutiek uwie, ya. Iku jih, iku imamah. Nyan ureuëng sufi, ya. Nyoe palek-palek bak ulée imamah. Meunyoe tiek lagée nyoe, nyoe wutrah. Meunyoe tiek ateueh bahô sikrek burdah. Iji tiek-tiek ka geupakèk na makna, bèk peugah lagak that jak lapék meja teungku. Oh kon. That seudeh dipeugah lapék meja. Nyang palek-palek bak ulée imamah, nyang tiek mupalek takue wutrah, nyang tiek siblah burdah, kon seurbet. Nyoe nyang na peugah-peugah nyan lapék meja cutiek bawah. Peulom kamoe-kamoe teungku cit payah pakèk, ah. Iji teungku malém geuyue peudeuh, nyang geuyue som saleh, nyang geuyue som takwa, som. Bèk saleh-saleh droe bak ureuëng, na bom sabah sineuk, tapi api solong. Saleh som, takwa som, nyang peudeuh malém. Peujeuet peudeuh malém, meunyoe tuho jak beuet gob. Nyoe malém som, jak beuet ka 20 thon. Kupiah lam kantong. Peugah teuk hana jeulaih ureuëng gampông, gobnyan nyang beuet hana jeulaih. Peudeuh malem, peudeuh. Bulom na YouTube-YouTube, peuék, uma beureh, wah. Nyan pat dayah nyan, pulan, keunan jak jok beuet, beureh dan nyan. Malem peudeuh, nyang som taat, nyang som saleh. Bék peudeuh-peudeuh saleh bak gob. Malem peudeuh. Nyang keujeuet teungku-teungku pakék, peulom tajak baca khutbah pakék. Enteuk imum chik hana turi, toh khatib. Jingok-jingok hana ka troh khatib. Ban deuh ijak, pat na, ka beutôi ya. Ijak aju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe teungku, watée khutbah ka trok teungku langkah." "Uma bék lôn." Kan teungku keunan nyoe, ata awak nyoe bak kulah tinggai kulah ilôn. Ka meurama. Nyang keujeuet kira-kira meunyoe hanjeuet baca khutbah, bék lat-lat meurangkaho. Tapi nyoe insya Allah ka hak lat nyoe. Lat ju ilée, payah idai idong intu. Ata ka meulat teubahu na makna keudroe intu. Ya. Minimal ngon tok-tok beureusen ka jeuet. Abét ureuëng meujubah, pakék surban, bajée putéh, raya-raya ureuëng. Jak teuk dalam padang tandus. Na rumoh saboh dalam padang tandus. Itamong teuk, ramé. Adak 10 droe, ureuëng raya-raya mandum. Na rumoh saboh tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Brah buka pintoe. Ban geubuka pintoe lé ureuëng tuha, ureuëng agam, geukalon teuk ureuëng meusurban-surban. "Oh, astaghfirullah, mujahidin, mujahidin perang sabilillah, mujahidin, mujahidin. Silakan masuk, silakan masuk. Tamong, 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 tamong." Itamong lé rumoh nyan. Itamong awak nyan bibiri ureuëng. Iwek, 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 iwek lé rumoh. Paih itulak pintoe na aneuk miet lumpuh lam kama. Ka lumpuh hanjeuet beudoh lé, memang ka treb ka sakét. Itanyong, "Nyoe pakon?" "Sakét, sinyak lôn hana lôn puléh-puléh lom, macam cara ka lôn useuha lôn peuubat ka lôn puléh-puléh. Meurasa seudeh lôn kiban cara nyoe sinyak lôn peupuléh peuubat lôn bi." Wah nyan hana peugah sapeue. "Ya mujahidin perang sabilillah, doakan keuneuk ulôn, nyoe ho meujak bék lé neujak, neupiôh ilée neupajoh khauri." Paih lé pajoh khauri mugreb. Geukheun lom jinoe sama-sama neuwudu, alheuh wudu lheuh seumayang lam rumoh lôn, nyak beureukat rumoh lôn, alheuh nyan beurangkat lom ureuëng droen ureuëng mujahidin perang sabilillah, gét that-that ureuëng droen mandum. Beudôh awak nyoe lheuh pajoh-pajoh khauri, tueng wudu. Lheuh tueng wudu seumayang, lheuh seumayang ilakée idin beudôh beurangkat. Treb lam bak laun igisa lom, itamong bak rumoh sot lom. Watée iwoe, iwoe tamong lom, ka treb. Tok-tok lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ban buka pintoe ka kheun lé ureuëng tuha nyang lumpuh baroesa. Nyang lumpuh nyan buka pintoe. Sampai itanyong, "Ayah ho?" "Na likot." "Tamong teuk dalam." Neutamong, gét. Wét-wét, kheun lé, "Oh, mujahidin perang sabilillah, mujahidin ka troh lom, alhamdulillah, ya Allah, silakan duduk, duduk." Geubi bu lom. Bi bu lom, lheuh seumayang-seumayang nyan dudoe, tanyong. Nyoe peue ubat neubi ka puléh. Na saboh uroe gata tatamong bak rumoh lôn. Watée lôn bi makanan keu gata, memang gata cit ureuëng saleh-saleh, ureuëng jroh-jroh teumandum. Alheuh nyan lheueh tapajoh khauri, tatui seumayang, taseumayang lam rumoh lôn. Leupah gata jak mandum, iwudu gata, na lôn theun ember di miyueb ubena iwudu gata mandum, lôn tampung, lôn seumanoe sinyak lôn, lôn bi sinyak lôn. Allah neubi puléh sinyak lôn deungon beureukat iwudu gata. Memang gata cit ureuëng jroh-jroh mandum, gata mujahidin. Imo awak nyan mandum. Bibiri iklik. Peue jih iklik, iseuôt sidroe lam kawan, "Kamoe kon mujahidin, kamoe peurampok." Kamoe tamong lam rumoh droe neuk meurampok, tapi teuh kamoe tamong lam kama na aneuk manyak lumpuh, hana jadeh kamoe rampok. Tapi droen gata that keu kamoe, niet até droen gata that keu kamoe, neubi makanan, yue seumayang lom. Nyang membuat kamoe seudeh meunangis uroe nyoe pakon? Pakon iwudu peurampok jeuet keu ubat? Makanya ié nyang kulah nyan iwudu soe? Peurampok kah? Hai sigoe-goe peurampok cit cok campli gok lantong. Tapi nyang peureulée peugah, ie uduk peurunoh keubeurkahan. Kubaca daripada baca darah padé nangku. Hanjeuet nangku, meunyoe aliman hanjeuet nangku. Au muta'alliman, beudôh dari bilék, ék beuet. Ék beuet pih nangku agak meuri baju nangku. Bak mé-mé kitab nangku nyan hana bék lé nangku tabeuem tapeuhah doho nangku. Au mustami'an, jak duek. Sami'na wa ata'na, duek. Ék duek beuet. Kan wajéb jeuet, wajéb jak. Duek ju teubalai nan, ka 20 thon hana jeuet sapeue, duek ju. Bah binan duek ju nan. Hana woe-woe. Idéh gob pinyah hana woe. Hana woe lom. Padum thon ka deungon inoe? 50. Leting ron ho? Ka pih peudong dayah. Mai ron pinyah nan woe? Empat dayah beudayah beudayah man. Padahai jeuet sapeue. Tapi tidak mustahil. Pakon? Allah Maha Kuasa. Allah yang punya ilmu. Engkau berbaik dengan gurumu, ilmumu akan mudah mendapat. Aci beugét ngon gurée, siat peunoh ilmu. Geujeuet dak bangai-bangai lam dayah bék woe-woe. Bah dingingi wék-wék ju nyan keudroe. Meuiték mantong jak wék-wék lam dayah mantong beda. Nyoe, iték jak i luwa dayah ngon iték lam dayah beda. Beda, akai-akai beda nyan. Bék tapeugah ureuëng ilée. Aci kalon aneuëk-aneuëk miet nyang cut-cut, aneuëk-aneuëk gurée, wék-wék mantong lam dayah dumpu jeuet. Teungoh mat-mat anoe keulong, "Salatullah, salamullah." Nyan tho peurunoe jih nyan. Atai deungoe bak miet. Atai deungoe bak miet jih. Nyan teungoh-teungoh dua, "Qamarun, qamarun." Nyan kadang meuyah nyang jeuet ata nyan. Tapi jih jeuet. Ya kan? Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jahu indallah, innal musii'ina qad ja'u li dzambi yastaghfirunallah. Nyan bak miet tapi-tapi. Itamong lam punyueng aneuk miet. Jeuet ya pai. Nyang keujeuet udeb lam dayah beda, bah beubangai bék woe. Manungku awak nyoe cok keu juara. Mai lôn hana, hana inoe, cok akhirat. Cok akhirat. Keujeuet lagée peugah lé Abu Cut meunoe, bék sombong. Enteuk tapeugah sombong po 12 watée enteuk. Peugah nyoe ilée. Aneuk miet bangai, kon bangai, ci wék-wék keudroe lam dayah, ci awak laén carông-carông, nyang kadang-kadang jipeukaru jih. Ijih watée geupeurunoe lé gurée, até maphai-maphai na ayat nyang teuingat jih saboh. Jadi nyang teuingat nyan ho lé jak ngon nyan ya phai. Peue ayat nyang teuingat jih? "Inna a'taina." Nyang keu nyan phai tapi, "Inna a'taina." Sampai iboh nan lam dayah, a'taina iboh nan jih. Ho a'taina? Nyang nan lé. Bu ka lheueh. Na, na bu lôn. Ah, duek ju, pajoh. Tabaji bangai, ibi bu lé ngon. A'taina, cok yue nyoe bak kulah. Göt. Teumalam éh sajan lôn, ah, urot lôn bah. Insya Allah. Cit bangai di. Rupanya, aneuk pimpinan dayah Abu lah. Nyang tanyoe kheun Abu Ulama. Na aneuk inong gadih beureutéh tari. Kon beureutoh, beureutéh. Cukôp tari. Di seubalik tari sakét di. Sakét ka treb ka teuéh lam rumoh. Abu beurusaha untuk peuubat, mungken gohlom geubri keuseumbuhan lé Allah. Geubeudôh Abu geupeusaho santri mandum dalam musala, peugah peunguman. Peunguman keu mandum para dewan-dewan guru mandum dan para santri-santri. Nyoe soe tem salah sidroe gata nyoe nyang meurumpok ngon Nabi Khidir. Meurumpok ngon Nabi Khidir, meunyoe na meurumpok, enteuk peugah bak Nabi Khidir, yue meudoa siat keu sinyak beubagaih puléh. Abu nyan pih rasa rayeuk nyan. Ulama na karamah. Iji meunurot ureuëng geujok, meunyoe bak nabi irhas, bak rasul mukjizat, bak ulama karamat, bak aulia karamat. Teuk na maunah, i'anah, na istidraj. Ureuëng hana seumayang-seumayang, tapi péng le yayue. Nyan istidraj nyan, lurungan geukheun. Berarti azab yang tertunda, istidraj geukheun nyan. Maken hana geujak beuet, maken le péng. Moto Fortuner geuék. Tanyoe nyang jak beuet Chevrolet singét teuba. Nyan bék hireuen nyan, istidraj nyan, geulurong lé Allah, geuseubo basa Aceh. Jadi meunurot ureuëng. Jadi ulama bunoe punya karamah beliau. Buet teuma soe tem nyang meurumpok Nabi Khidir. Di dewan guru ka kalon-kalon. Pat meurumpok, pat dan. Hana soe jaweueb, meusidroe hana soe jaweueb. Sabab hai tu hoja, pat meurumpok Nabi Khidir. Ka hana soe jaweueb, ibeudôh saat tanya, "Abu, njoe lôn jak." Ikheun lé dewan guru, "Ikah ak tena puléh nyang kana, sakét nyang kana gohlom puléh, ka tamah lom sakét kah." Ha, keuneuk jak kah meurumpok Nabi Khidir meutateupat tan na. "Abu, njoe lôn jak beuh. Njoe lôn jak." Ci bangai di, tapi keu gurée paih göt. Cukôp göt akai ngon gurée, tapi ureuëng bangai. Ka keuh kheun lé Abu, "Göt. Meunyoe tem jak, jak u rumoh lé nyoe lôn bi beukal lam peurjalanan teuk tabi, beulanja-beulanja bacut teuk, kuéh-kuéh, breueh-breueh, göt jak." Lheueh geujok nyan mandum geukheun lé Abu, "Ak Taina jak?" "Lôn jak, Abu." "Insya Allah, Abu." Kheun lé Abu, ikheun jih, "Man pat tanda teuk meurumpok ngon Nabi Khidir?" Hana turi. Kheun lé Abu, "Enteuk gobnyan berpakaian putih, berpakaian putih, enteuk salam, lakée salam teuk. Meunyoe leumiek bati ibu jari nyan Nabi Khidir nyan." "Göt, Abu, lôn jak beuh." "Göt." Jak ju beugöt-göt bak jalan teubiet ju. Tai teubiet rat keu dayah dewan guru dua Taina mubuet. Nyang keu lengoe nyan teubiet ju untuk bék na meuhawa lé beuh. Keu lé laén, "Hai Taina, bék kajak, hana soe murok droe keu teumalam." Iji jak ju, iteubiet. Ijak, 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 kok yakin jak seutôt. Lheueh kiban bak ijak lam uteuen na teuk rumoh hôi. "Ak Taina." Ingieng. "Ho nyan?" Ingieng, hana kuasa hôi lôn. "Ak Taina, ho jak nyan?" Ingieng, hana ko. Rupanya nyang meuhôi jih kuburan. Kuburan. Ikheun, "Lôn jak seutôt Nabi Khidir geuyue lé abu lôn, aneuk abu sakét yue meudoa." Uma paih that. Paih that-that. Nyan meunyoe meurumpok kan, ka peugah that keu meudoa keu lôn, beungoh kutuli geutat-tat keunoe poh lam kubu lôn. Beuh, yue meudoa keu lôn beuh. Göt, meunyoe na meurumpok beuh, insya Allah aku yue peugah nyan beuh. Göt, jak ju. Ibeudôh ijak, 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 Ak Taina lewat lom uteuen, lewat glé, lewat gunong. Na ureuëng hôi lom. "Ak Taina, ho nyan?" Ingieng na soe. "Ho jak nyan?" Rupanya bai paleng ka bak amplam. "Lôn jak seutôt Nabi Khidir geuyue lé abu lôn, aneuk abu sakét rumoh." Uma paih that, paih that-that. Nyan meunyoe meurumpok kan, ka yue meudoa keu lôn beuh. Ilôn ka tuha ku meuboh meusaboh tan ka. Keu meudoa that lôn beuna boh beuh. Göt, göt, insya Allah beuh. Nah, ibeudôh jak lom. Jak, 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 jak. Ka u rumoh hôi lom. "Ak Taina, ho nyan?" Ingieng soe hôi lôn. "Ho jak nyan?" Rupanya bai paleng ka meutuha. "No, ho jak nyan?" "Jak seutôt Nabi Khidir geuyue lé abu lôn, aneuk abu sakét." Uma paih that-that, paih that-that. Nyan meunyoe meurumpok ka yue meudoa keu lôn beuh, ka eu lôn ka tuha ku meuiem sineuk tan. Sampai ka iboh nan lôn meutuha. Beuh, yue meudoa keu lôn beuh. Göt, nyoe na rumpok beuh. Insya Allah. Jak-jak ju. Iwet binéh laôt. Meudeuh teuk ureuëng bajée putéh, iplueng ju. Sabab jitingat geupeusan di bunoe lé abu bajée putéh, iplueng ju. Troh keunan, "Assalamualaikum." Ron Nabi Khidir nah. Cukup pede ureueng. Geuseunyum Nabi Khidir, heh, geuseunyum. Salam lé. Salam. Oh, nyoe Nabi Khidir nyoe. Nabi Khidir, heh, geuseunyum. Pakon? Abu lôn aneuk sakét, Abu. Yue meudoa beupuléh. Yue meulakée bak Allah beupuléh aneuk Abu lôn, sayang kok trép ka sakét. Geuseuôt Nabi Khidir, "Woe ju, insya Allah sinyak ka puléh. Woe ju." Gét. Uma bèk ilée, ilôn na amanah gob. Peue amanah? Meunoe teuh lôn nyak meunoe na meurumpok kuburan. Yue meudoa bak droeneuh peugah jih ukuk teuh teuga keunoe poh lôn kubuet theun lé. Kheun Nabi Khidir, nyan ureueng lam kuburan nyan, nyan ureueng malém awaknyan. Malém that ureueng awaknyan, tapi han tem seumeubeuet. Ileumèe dum seumeubeuet beu-o, nyang keujeuet lagèe nyan. Nyang keujeuet lagèe nyan keunong poh. Beu-o kriet that ileumèe jih nyan. Maka kon, woe inoe peugah bak kuburan nyan, ileumèe nyang na bak gobnyan, yue jok kah keudéh mandum. Bah. Gét, insya Allah. Aci bangai, tingingi. Na lom, peue lom? Bunoe na meurumpok bak eumplam. Iji peugah hana beureubuah, ikot trép ka tuha hana beureubuah. Yue meudoa bak droen beubeureubuah jih. Kheun Nabi Khidir, nyan kan bak eumplam nyan wibawa bak jih. Wibawa, keumuliaan, keuhormatan bak jih. Keujeuet jih hana beureubuah. Nyoe bina keumuliaan, keuhormatan, wibawa nyang na bak eumplam, yue jok kah bah. Gét, insya Allah enteuk kupeugah enteuk. Na saboh teuk le that goe. Saboh teuk meutuha, meutuha. Iji peugah hana ié ka trép ka hana ié di yue meudoa bak droen. Nyan meutuha kan? Nyan bak punggong mon berlian dum. Meuh berlian permata dum. Yue ulak watèe. Cok kah bah? Yue ulak watèe. Nyan teuk jih asie yue ulak nyan na ié enteuk. Gét. Insya Allah. Watèe gisa geuhôi beudang ilèe. Kabeh lhèe boh hai. Kon nyoe dari lôn kheun Nabi, dari lôn pun na peugah bak Abu kan, nyan sinyak yue peukawen. Bah. Hana peugah ngon soe. Ha, sinyak yue peukawen, bah. Gét. Iji meutingai tang keuji. Peue tingai teunya ureueng. Sabab lam dayah dewan guru rebutan. Rebutan dewan guru beureutéh tadi. Ak tena meutingai tai jih. Beudeh woe ju jih. Watèe woe meurumpok jih lé meurumpok kuburan. Ak tena na meurumpok. Insya Allah na, na geupeugah. Na, engkeu geupeugah ileumèe nyang droen ureueng malém awai, tapi han tem seumeubeuet droen, kriet that ileumèe droen, malém-malém han tem seumeubeuet. Maka jih lagèe nyoe droen geupeugah ileumèe nyang na bak droen jok keu lôn, jeuet cok kah keudéh mandum. Cok-cok kah keudéh mandum, ilôn nyang bèk keunong poh lé, cok-cok, cok kah keudéh mandum. Ka geuijazah ileumèe yue ka ileumèe keu jih. Sabab jih teungku meunyoe ulama meuninggai, aulia-aulia nyan na bak kuburan. Sabab na seujarah sidroe murit teungoh geubeuet meuninggai gurèe, kitab gohlom tamat, bak kuburan gak tamat. Bak kuburan gak tamat. Tapi kon tingkat tanyoe nyang ureueng ka kasyaf-kasyaf mah dak tanyoe ni. Oh, trok kuburan bedah jibulekok ni. Allah, Allah. Hah? Maka jih kan Nabi hadrati geuseubut. Aulia hadrati, ulama hadrati. Pakon? Ureueng nyan meunyoe ka hadrati kan hakikat meuninggai, perpindahan alam. Maka jih Nabi teugeupun teumadeh ila hadratin Nabi. Berarti makna hadrati udeb, meunyoe ruhi maté. Geujeuet watèe meunyoe tanyoe ka ruhi kheun ila ruhi fulan bin fulan fil qubur. Reutak tanyoe. Meunyoe Nabi hadrati kheun sabab udeb. Ha, moka. Ka keuh walam meurumpok bak eumplam. Ah, tena na meurumpok Nabi Khidir. Na, na ka peugah. Na peugah. Droen hana beureubuah kan? Karena wibawa bak droen gak that, wibawa keumuliaan. Nyan jok gulong, nyan beureubuah droeneuh. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Cok kah ju. Wibawa-wibawa cok kah deh ju. Nyang penting lôn beuka berbuah, ya, bah? Göt. Iwoe lom. Meureumpok saboh teuk. Mon. Ah, tanya. Na meureumpok? Na. Na kayue peugah-peugah lôn gimna? Na buah. Man, droen hana ié kan? Bak punggong droen lam mon nyan na berlian na, permata. Geuyue ulak wateuh nyan na ié. Oh, göt, göt. Julak teuk berlian permata tu. Cok nyan, nyan iwoe ju. Iwoe ju keudeh u dayah, dewan guru teudong-dong bak pintoe geureubang, bai woe. Beugaya dah, gaya. Tamong ju bak fokus, "Assalamualaikum." Kheun dewan guru, "Ka nyoe lé kupeugah, ka meutamah lom sakét jih, ha." Ikheun, "Kiban Syekh, sehat?" "Sehat." Mubuet, ka lheueh kupeugah bèk kajak, meutamah sakét. Ah, lakèe izin siat, gurèe-gurèe lôn bandum, dewan-dewan guru, lôn neuk meurumpok ngon Abu siat. Ijak aju. Wibawaan langsung. Tok-tok ju, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Bak geubuka. "A'taina, a'taina, Abu." Ah, tamong dalam. Ah, kiban a'taina, na meurumpok geupeugah sinyak, geupeugah ka sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah, sinyak ka sehat. Ah, peue na geupeusan, geupeugah geuyue peukawen. Gèt, insya Allah. Padum uroe teuk sinyak lôn peunikah ngon gata. Keumang punyueng a'taina. Dewan guru nyang preh-preh di luwa, tinggi-tinggilah mereka itu. Si a'taina padum boh meudapat. Nyang pertama, ilmé. Kedua, wibawa. Nyang keulhèe, harta. Nyang keupeuet, wanita. Pangkai, bangai. Makanya nyang bangai-bangai bèk ngeuluh lam dayah, beuet ju. Allah hana geubi carông ilèe takot sombong. Han geubi carông ilèe takot sombong. Sabab jih, bèk tabangga deungon ibadah, leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Syekh Barsesa 70 thon berkhulwah, tapi watèe maté hana gèt Syekh Barsesa. Padahai murit jih ipo lawan, murit jih ipo lawan, gurèe hana payah tanyong lé. Tapi watèe maté Syekh Barsesa hana gèt, maka bèk bangga deungon ibadah. Bèk bangga deungon ilmé, leubeh malém Iblih. 20 ribèe thon seumeubeuet, kon beuet, seumeubeuet. 20 ribèe thon, geutanyoe barô 2 thon taseumeubeuet. Iblih 20 ribèe thon, murit malaikat. Maka bèk bangga deungon ilmé, bèk sombong deungon ilmé, leubeh malém Iblih. Tapi keunong Iblih kana sombong. Kana sombong keunong Iblih. Maka jih meunyoe malém, leubeh malém Iblih. Geubalek nan dari Azazil jeuet keu Iblas, Iblasa, jeuet keu Iblih, geubalek nan. 10 boh keunong ancaman Iblih, wab sombong. Lagèe Abu Cut peugah bunoe, sombong nyan pakaian Allah. Sabab nyang na hak sombong Allah. Allah peugah, "Anallah, lôn Allah, la ilaha illa ana, hana Tuhan seulaén lôn." Nyang jeuet sombong Allah, seulaén Allah jeuet sombong. Jak cok lé Iblih ka meuramah. Maka jih nyang sombong-sombong hana payah tanyong soe gobnyan. Cucoe Iblih. Bèk bangga deungon makrifat, leubeh bangga, leubeh hayeue makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura makrifat teumbus Lauhil Mahfuz, tapi watèe maté hana gèt. Maka nyang peue nyang tamiliki bèk rasa sombong, rasa reundah, rasa reundah, udép barakah. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Nyang peue ka kurak-kurak nyoe. Innal insan minat turab, manusia nyoe neupeujeuet dari tanoh. Wa alat turab, geupeujak-jak ateueh tanoh. Wa ilat turab, geupuwoe lom lam tanoh. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom dalam tanoh. Nyoe tanyoe nyoe ka lheueh geupeujeuet ka tajak-jak saboh teuk. Memang nyoe ciri-ciri karab tamong lam tanoh. Takalon hi di malam nyoe cit wajah-wajah mencurigakan teumandum. Hana treb lé ka wa alat turab. Peue hikmah teungku tanoh? Hikmah tanoh, nyang keujeuet tanyoe geupeujeuet dari tanoh, hikmah tanoh reundah. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan kheueh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan nyang le teudong ie. Toh tanoh nyang paleng reundah? Tanoh punggong laôt. Maka jih lam laôt hana habéh-habéh ie. Meunyoe ureuëng peureulée udeb beubeureukat, meunyoe ureuëng peureulée udeb beuna hikmah, beuna barakah, beumeureundah dalam udeb. Beumeureundah lam udeb. Tanoh nyang paleng reundah, disinan nyang le teudong ie. Ureuëng nyang paleng reundah, ureuëng nyan nyang na keubeureukah udeb. Meunyoe sombong-sombong hana beureukat udeb, walaupun malem. Walaupun malem. Maka jih hati-hati tanyoe meureundah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sehat? Alhamdulillah sehat. Nyoe di nyang sehat, sakét. Iji kan bah beusakét, sehat peugah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sehat? Alhamdulillah sehat. Na sijeuem tajengok, sakét goe, cit ka sehat. Hai koyok bak mieng mati sakét goe, ah. Sehat lom. Mata sehat, punyueng sehat, ginjal sehat, jantong sehat, paru-paru sehat, gaki sehat, jaroe sehat, ulée sehat. Nyang sakét cuma igoe saboh. 10 boh sehat, saboh nyang sakét. Bék lôn ngeuluh nyang sakét, leubeh lôn syukur nyang sehat. Nyan nyang lagak ureuëng. Nyoe saboh sakét, ya nyang sehat gadôh. Khueng sithon meumanda ujeuen ngon siuroe. Saboh sakét, laén-laén ju geukheun sakét. Bék that ka beuhaba, igoe na gapah nyoe. Kira, kira aju. Aju kira lé bak goe igoe nyang sakét. Makanya nyang sakét-sakét peugah sehat aju. Mudah-mudahan ngon tapeugah sehat, sehat mandum tu. Kana lagée ureuëng syiek tanyoe teuh keumong-keumong tanyoe gatai-gatai geukheun bangon. Peue-peue sakét sinyak mangat. Peue mangat sakét? Rupanya ngon geukheun mangat biet-biet puléh. Ya, meunan, maka jih bék ngeuluh. Bék ngeuluh. Berarti hikmah tanoh meureundah, ureuëng nyang lagée tanoh sangat mulia. Alèh nyang keudua, tanoh diinjak-injak lé gob. Tapi teutap dibalah lé tanoh deungon nyang lagée keinginan tanyoe. Meuseu tanoh ka tabloh-bloh, watée tapula bak campli, campli timoh. Tanoh dubnoe tabloh-bloh, tacén-cén, tagrôp-grôp, tapula timon, timon jih timoh. Amdeh ka hék tagrôp-grôp ikheun tanoh ka eu, nyang ka pula campli ka eu, timoh bak putéh ndeh. Tapi tanyoe walaupun dihina, dicaci, difitnah, dibuka aib, dipuji tak terbang, dihina tak tumbang, aman udeb keudroe teuh. Nyan nyang lagak keubeureukah udeb. Nyan, makanya wa alat turab geupeujak-jak ateueh tanoh, wa ilat turab woe lam tanoh. Nyang keujeuet malam nyoe tanyoe ka taduek lam dayah, carilah ilmu nyang beureukat. Kiban cara teungku iéleumé beubeureukat? Tiga. Nyang peurtama, jaga adab. Nyan insya Allah iéleumé beureukat. Pakon watée geuék gurée teubalée dong, "Qumu ila sayyidikum," berdiri kamu menyambut ketua kamu, beudôh dong. Nyang keujeuet kamoe-kamoe teungku watée ka neuék teubalée baru jak. Bék teuk lheueh lhak ia ridak bak bintéh balée ka jak lé WC nyoe. Aneuk miet ka idong sigoe. Igoe ho teungku, iho jak. Ka iduek aneuk miet, na siat ka troh lom binéh balée ka mak apé. Nyoe, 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 nyoe. Siat teuk pun insya Allah. Pupuk kamé keunan ka gadôh lom aneuk miet ka iduek lom. Teuk teungku hai tabeudôh lé, peuet goe beudôh teungku nyan. Makanya adab murid terhadap guru, adab guru terhadap murid na lam kitab. Nyang keujeuet beudôh teuh gurée, nyan adab. Nyang keudua, meututoe ngon guru beulagak, sopan santun semanis madu. Peugah haba beuleumbot. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, sehat." "Teungku neubi idin ku awoe siat." Peujeuet u rumoh siat ikan. Kawén masyik, Teungku. Ya salam. Kawén masyik, ya Allah. Pesta sampai rumoh pi woe pajan malem, pajan malem saat woe. Hai tem malém siat tawoe, hai tem malém, maka jiduek ju ilée. Nyang peutama jaga adab sopan santun ngon gurée, insya Allah ilmu barakah. Nyang keudua, meunyoe beureukat ilmu, nyang keudua. Nyang keudua, meunyoe beureukat ilmu berkhidmat keupada gurée. Peue-peue nyang geuyue lé gurée bék rhot su. Broh hana payah yue piléh, cok keudroe ju, WC hana payah yue rhah, rhah aju. Sampai ikheun lé ngon, "Bileue dayah." Peue nyang geukheun keudroe nyan, nyoe groh keudroe nyan, seukak ju, bah bileue gata. Ék teubalée leueng tika keu gurée sampôh broh. Nyang ngon nyan malém tanyoe teuh. Ngon sampôh-sampôh broh malém keudroe tanyoe teuh. Nyoe kon nyang keujeuet nyang malém-malém, nyang le gadôh nyang malém-malém, nyang carông-carông nyan siat hana treb nyan, siat ka gadôh. Model watée beuet tunyok-tunyok jaroe lam mata teungku-teungku, meunyoe nyan surah hana peutrôk yuk teungku, wék deungon ureueng. Nyang model-model nyan hana treb, hana treb. Siat ka gadôh nyan, nyan trok gampông, ék u buet. Maka jih duek lam dayah göt teungiek-ngiek aju meunan. Gurée leubeh seunang até. Lôn pribadi meunyoe murit angkuh, na galak lé lôn. Beucarông that na galak lé lôn. Nyang teungiek-ngiek galak lôn. Nyang teungiek-ngiek seungab keudroe. Ingieng di tanyoe blek lé mata sigoe-goe. Nyang doa kok le keu jih doa nyoe. Ya Allah, neubi ya Allah keu aneuk nyoe ya Allah, beumalém ya Allah. Tiep uroe kamoe meudoa. Sabab göt that jih. Tapi nyang batat-batat na jeuet keu buet nyan. Maka jih droen bék batat-batat. Beujaga adab, sopan santun. Nyang keudua berkhidmat. Nyang keulhée cinta keu gurée. Meunyoe cinta bercabang dua. Nyang peutama meunyoe cinta keu gurée, bék buka-buka aéb gurée. Nyan tanda cinta. Bék cari-cari keusalahan gurée. Nyan cinta. Kon makna cinta keu gurée enteuk teuh lewat gurée. Nggu, love you. Kon nyan, nyang kon na. Nyoe nyan hai hop lôn nunggu na. Pun love you, geubai teungku kon cinta. Maksud cinta, bék buka-buka aéb gurée, bék cari-cari keusalahan gurée. Nyan makna cinta. Nyang keudua, cinta keu gurée, seuréng mé nama gurée lam doa. Nyan nak makna cinta. Seuréng mé doa keu gurée, nama gurée lam doa. Nyang keudua, bék buka-buka aéb gurée. Nyang keujeuet, ulama salaf, ulama khalaf, watée geuék beuet geumé seudeukah, geutiek seudeukah lam céléng geuniet, "Ya Allah, ya Tuhanku, deungon beureukat seudeukah nyoe neutôb aéb gurée bak mata lôn." Nyan ulama ék beuet. Jadi nyoe kon treun beuet peugah gurée, nyoe meunurot kah teungku nyang iban. Hana jeulaih. Hana paham nè, nyan meutu'oh tan. That nyoe balik geupeubuet meutu'oh tai kheun lom. Nyang keujeuet hana beureukat iéleumé nyang keu nyan punca masalah. Tabeuet ka meuthon-thon iéleumé han tem beureukat nyang keu nyan punca jih. Maji ngon gurée beugét beulagak. Tanyoe beuet lam dayah beulagée Imam Syafi'i jak beuet. Imam Syafi'i geujak jok beuet lé mak geuh. "Neuk, Muhammad Idris." "Na lôn, Mak." "Sinyak jak u dayah beuh?" "Göt, Mak, insya Allah." Nyang umum taubi. Na 10 thon ka jeuet geuhafai Quran. Tanyoe tujoh boh tujoh Fatihah na beutôi. Imam Syafi'i buleuen Ramadhan 40 goe tamat Quran. Kiban cara geubaca Quran 40 goe buleuen Ramadhan. Tanyoe peuet ju hana habéh. Imam Syafi'i. Bahrul Ulum, laôt iéleumé. "Neuk, Muhammad Idris Asy-Syafi'i, lôn jak u dayah beuh?" "Göt, Mak, insya Allah." Geucok ju. Troh bak gurée. Lam riwayat gurée Imam Syafi'i 17 droe. Na nyang saboh riwayat teuk 24 droe. Na 27 droe. Banyak gurée Imam Syafi'i. Geujak tanyoe na cit nyang ikot lagée-lagée nyan teuk, wa buleuen bak dayah nyoe, sibuleuen bak dayah jih, sibuleuen. Dan nyang peujeuet lagée nyoe, lagée Imam Syafi'i nyoe. Pane meunan nyan. Jadi Imam Syafi'i geuduek teuk lam dayah. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Syekh, nyoe pat sinyak lôn Muhammad Idris Asy-Syafi'i, lôn jok bak gurée neupeurunoe siat sinyak lôn." "Göt, insya Allah." Geupeubuet teuk. Nyang ureueng peubuet. Hana treb geupeubuet tumboh malém. Dudoe geuhôi lé gurée, "Neuk, Muhammad Idris Asy-Syafi'i." "Na lôn, gurée." "Neuk, tulông peugah bak mak kheun, sinyak yue intat u dayah laén beuh." "Pakon meunan, hana sayang keu lôn?" "Kon, neuk. Lôn hana iéleumé lé lôn peurunoe gata, neuk. La ilma lana, neuk, lôn hana iéleumé lé. Gata carông that, neuk. Gata meutuwah that, neuk. Lôn hana iéleumé lôn peurunoe gata, neuk. Lôn lakée meuáh, neuk, tulông yue intat dayah laén." Nyeurah gurée, hai peubuet. Nyang ban nyan. Tanyoe na cit nyang lagèe nyan, nyeurah gurèe. Geukheun, nyak, enteuk kan ka telepon mak kujak keunoe beuh. Ya. Trok keunoe, trok mak pakon. Nyoe sinyak neucok neupo, hai ukée lé keu jih. Kle batat jih. Itanyoe meunyeurah gurèe batat. Gurèe Imam Syafi'i meunyeurah hai beubeuet malem. Geucok Imam Syafi'i lé mak geuintat bak gurèe laén, teumasok Imam Maliki nyang gurèe Imam Syafi'i. Geuintat lom. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam. Nyoe Muhammad Idris Asy-Syafi'i, lôn intat bak dayah." Gurèe peubeuet, "Gèt, insya Allah." Geubeuet teuk. Geukheun tikrek tagawoe, "Neuk, Muhammad Idris." "Na lôn, Mak." "Sinyak duek lam dayah beuh." "Gèt, Mak." "Tanyoe neuk tameurumpok uroe kiamat beuh." Nyang ban jak jok beuet. "Neuk, tanyoe tameurumpok uroe kiamat." "Gèt, Mak." Nyan haba, nyoe tanyoe uroe kiamat. "Ilôn kawoe." "Bèk kawoe. Ilôn mak keuneuk meuninggai nyan." Tapi Imam Syafi'i hana. "Gèt, Mak." Mak woe laju. Geubeuet Imam Syafi'i tumboh malem. Kok brat malem. Watèe ka brat malem, rupanya saboh thôn na musém haji. Mak Imam Syafi'i mantong udép. Geujak teuk musém haji, teungoh tawaf bak Ka'bah, geudeungoe su ureueng, "Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti, mufti. Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti." Geudeungoe teuk, "Muhammad Idris Asy-Syafi'i, mufti, ureueng fatwa huköm." Geuhôi, "Ya Syekh, ya Syekh, ta'al kemari. Bunda Syafi'i, Ummi Syafi'i, nyoe Ummi Syafi'i." "Ummi Syafi'i?" "Ya, Ummi Syafi'i nyoe." "Alhamdulillah, Ummi. Neuk, tulông peugah bak Syafi'i, Syafi'i ka jeuet woe gampông bah." "Gèt, insya Allah." Nyan murit Imam Syafi'i ribuan. Meurumpok laju ngon Syekh. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam. Bunoe bak Ka'bah na meurumpok mak, Ummi." "Alhamdulillah. Peue na geupeugah?" "Droen ka jeuet woe gampông," geupeugah. "Gèt, alhamdulillah." Iklik di mandum. "Syekh, bèk neuwoe. Neuwoe droen na teububuet lôn lé. Bèk neuwoe, bèk neuwoe." Ka imoe santri mandum. Imoe, dilèe jameun, imoe santri gadôh gurèe. Inoe watèe gadôh gurèe, peugah sapeue tan. Teungku jiho, dah tuho dah lé. Keujeuet ileumèe hana beureukat nyang keu nyan haba teuh. Dudoe Imam Syafi'i geuwoe sabab ka na idhin. Geuwoe teuh. Watèe geuwoe jak intat lé santri. Ijok bingkisan lom, oleh-oleh. Oleh-oleh, kurma, anggur, susu mentah, susu kering, unta. Banyak. Lagèe tanyoe watèe gurèe geuwoe buleuen Ramadhan, ka na cit taboh kan lam karton, keurupuk cengek, bonbon. Ukoran teungku meunyoe geuwoe rot krueng, meunyoe patah tutue timue teungku ngon keurupuk. Jeuet cit padatan. Ka keuh ijok bingkisan. Jiintat Imam Syafi'i sampai u gampông. Banyak ureueng nyang intat. Bingkisan dalam guda-guda nyan unta puwoe barang-barang. Inan lagak Imam Syafi'i watèe karab trok rumoh geubeuet jaroe ateueh guda. Nak geubeuet. Ikheun peujeuet dong. Hom, peue na lewat? Ha, teupeu. Dudoe geuhôi sidroe, "Neuk, cok guda kan, tulông jak keudéh u rumoh, beuh, peugah bak mak, bak umi lôn, peugah Syafi'i ka na lam peurjalanan, beuh." Gèt. Jak aju. "Assalamualaikum, Mi." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Soe nyoe?" "Murid Syafi'i. Muhammad Idris Syafi'i ka na lam peurjalanan karab trok rumoh." "Peue na puwoe?" "Unta, Umi, unta, unta, unta." Nyang unta, Umi, wok jan unta nyang barang, anggur, kurma, nyan meunyoe iwoe unta hana pai éh, lampôh droeneuh buet nyoe. Kheun mak Imam Syafi'i, "Peugah bak Syafi'i, yue balek u dayah lom. Peugah bak Syafi'i, yue balek u dayah." Geutôp pintoe. Beurusaha geuwoe, teuka trok balek lom. Gisa dalam. Troh keudéh. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Kiban, na Umi rumoh?" "Na." "Ka jeuet tawoe?" "Bèk lé neuwoe." "Peue jeuet?" Geupeugah lé Umi, gisa u dayah lom. "Peue jeuet meunan baroesa?" "Peue na Umi tanyong?" Geutanyong, "Muhammad Idris Syafi'i peue na puwoe?" "Peue neupeugah?" "Unta wahai lôn." "Keupeue neupeugah unta bak Mi?" "Hai lôn, toh nyang deuh nyang kupeugah." Ka keuh geubeudôh Imam Syafi'i, geucok teuk barang-barang unta-unta nyan, barang-barang oleh-oleh, geuseudeukah balek. Nyang na tinggai kitab. Neuk gisa lom. Tok-tok pintoe peugah bak umi, meunyoe na geutanyong Muhammad Idris na puwoe, peugah ilmu dan adab. Woe lom, "Assalamualaikum." "Wassalam." Peugah, "Peue na lom?" "Muhammad Idris Syafi'i ka na lom perjalanan." "Peue na Syafi'i puwoe?" "Ilmu dan adab." Peugah bak Syafi'i, pintoe terbuka. Nyan mak Imam Syafi'i. Ileumèe nyang geuharab. Itu nyang kon. Pat kawoe, dayah. Peue na puwoe? Kitab, gisa lom. Igoe jak u dayah, watèe iwoe, ipuwoe moto, ipuwoe Honda. Ha. Angkeu jeuet le teungku ka tupah keumukoh keudroe lam blang. Dan nyang peujeuet keumukoh, sabab teutuwoe rumoh Honda geutanyoe mak. Ka lé teungku teumeukat-meukat keudroe, keupeue teumeukat? Payah bloe moto teungku, mak teutuwoe geutanyoe moto teungku. Tapi insya Allah mak tanyoe hana. Tapi na hikmah bak Imam Syafi'i woe u rumoh. Peue hikmah? Gohlom trok u rumoh, geudong jak peugah ilèe, han geubi keujutan keu ureueng syiek, takot weueh até. Nyan lagak that. Nyang keujeuet nyang woe-woe u rumoh peugah bawai. Pulom uroe-uroe raya, tanyoe-tanyoe ureueng syiek woe-woe bak mak, peugah ju telepon, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, Mak. Insya Allah uroe Hamèh ka lôn woe beuh." Peugah uroe Senin. Jadi mak tanyoe uroe Selasa, Rabu nyan ka geupeugleh kama. Kaso-kaso ka geutiek u luwa ka gadek. Nyan teukaso teugeutiek lam uroe yoi keu uroe keuot. Kipah angén ka geusampôh, kama ka geusampôh, ka geubloe stela, ka geulhat lam kama. Aneuk mak-mak ka geumanoe, geupreh woe meulintèe, geupreh woe cuco. Aneuk ayah-ayah ka geumanoe, barokon ayah jareueng geumanoe. Preh cuco woe, manok-manok ka geuikat. Seunang, bahagia cit. Nyoe hana peugah-peugah, tathèe-thèe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ya Allah, ya Tuhan, kupeujeuet hana kapeugah-peugah, kawoe ka eu, ilèe kapuwoe meulintèe, meulintèe kah ureueng jroh, meulintèe kah ureueng na jabatan, ka eu ilèe lam kama pliek dum. Di ayah keu baroesa watèe ie raya manok-manok geupeuék lam kama. Paki lôn nyoe ho kujak lôn, malèe that-that lôn uroe nyoe ngon meulintèe kah. Peurok ie mata mak meukeue meulikot durhaka. Maka jih supaya bèk durhaka, bèk peugèt keujutan keu ureueng syiek, peugah beuawai. Lagèe nyan keuh akhlak Imam Syafi'i. Nyan, boh kai lé. Makanya jak beuet lam dayah beuyakin, beulagèe Imam Syafi'i jak beuet. Insya Allah mendapat ilmu keberkahan. Malam nyoe takumpolkan droe keunoe dari bunoe uroe tapeurayeuk uroe lahé na, uroe lahé Nabi. Teuma na cit nyang peugah keubah nyoe bid'ah, dhalalah, neuraka, kan? Nyang peugah-peugah ju, nyang mulod-mulod ju, hai tameudawa lé donya karab kiamat. Mungken gobnyan cit ka meunang geubi lé Allah untuk peubid'ah-bid'ah gob, keudroe hana buet geulaén gobnyan. Ka tapeugah tanyoe bid'ah bagi dua. Cit han geucit keupatéh, geuteutap nyang kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar lé. Ha, bèk ôk culok lé gob lam neuraka. Geupike nyan neuraka lé waterbom sidroe kan. Nyan payah takheun keu la tastali, hai tali ureueng lagèe nyan. Maka jidroe peureulèe beuet, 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 bèk ôk bid'ah, bèk ôk bid'ah. Maka jih bid'ah pih na bagi. Meunyoe tapeuturot bid'ah dhalalah neuraka, teutatanyong, "Peue nyang kheun bid'ah?" Semua yang tidak dicontohkan Nabi semuanya bid'ah. Maka pelaku bid'ah neraka. Uma, keujam that koh. Pokoknya neraka. Semua yang tidak dicontohkan Nabi, ya. Oh. Droen baca khutbah pakai mikrofon. Nabi teuh baca khutbah hana pakai mikrofon, berarti bid'ah. Nyoe laén. Yang maksud lôn masalah ibadah, bukan masalah dunia. Oh, masalah ibadah ke masalah dunia. Aci ulang lom hadis kullu bid'atin dhalalah, na geupeupisah inan di antara dunia dan akhirat. Pokoknya, ya, ujong-ujong pokoknya. Nyang keujeuet meunyoe ureueng tameudebat mé-mé pokok-pokoknya nyan hana jeulaih lé. Sama lagèe droeneuh, meuseue lagèe droeneuh. Ah, nyoe puasa kon tawoe dari dayah nyoe. Enteuk kon meunyoe kawoe-woe dayah kajak rumoh lôn beuh. Peubuet. Na boh drien. Na, nyang pasti. Kajak bak rumoh lôn beuh, peubuet. Na boh rambot. Nyang pasti. Kajak rumoh lôn beuh, peubuet. Na boh langsat. Pasti. Nyang kajak rumoh lôn beuh, peubuet. Na boh rien, na boh langsat. Pokoknya kajak ju ilée. Nyan hana peue jak. Singoh trok rumoh jih pat boh rien, pokoknya. Pokoknya. Salah tanyoe tajak, kali peugah pokok, kali peugah. Man droe dan meuhue jak dah. Nyang keujeuet culok lé gob lam neuraka. Peugah hana hadih meuleueb. Pane hadih man, ci duek lam dayah lagée droeneuh duek. Ci duek lam dayah lagée droeneuh duek. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" Ya Rasulullah, pakon puasa Senin? Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu," uroe Senin uroe lahé lôn maka lôn puasa. Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe puasa Nabi. Teungku, Nabi geupuasa geupeurayeuk uroe lahé droe, peue jeuet tanyoe tapajoh bu? Kon beda, sabai tanyoe lam makan, lam ulée teubu. Bai tanyoe nyang hana tabi bu karu. Mantong tanyong balek, puasa ibadat bukon? Ibadat. Bi makanan fakir miskin ibadat bukon? Ibadat. Berarti sama-sama ibadat, cuma cara agak beda. Makanya peugét maulud, cuma cara agak beda. Lapan tambah dua padub? 10. Limong tambah limong? 10. Lhée tambah tujoh? 10. Nam tambah peuet? 10. Nyang tujuan 10, cara tamah beda. Mulod tanyoe di Aceh, cara jih mé bu. Mulod para habaib-habaib geudong geumeuzikir seulaweuet. Itu na meuzikir, waroe, itu lé pajoh bu roe. Nyan inoe cok dalam ini, salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Uroe Maulud geuyue baca manakib-manakib Nabi. Nyang ka jeuet gurée-gurée watée singoh tanyoe watée tabaca Barzanji lam gampông-gampông babeh baca. Sampai beutrok Abtadiul Imla Bismi Zati Aliyah babeh baca. Nyoe teungoh meudike duek lé siat jép lé u culok lé ulée miet labah. Meriek keu bica. Lakée lé riek baroesa kali teungoh moho plueng dum. Bék ilée meulagu. Berzikir ilée. Baca zikir ilée. Abéh baca manakib-manakib Nabi, ka lheueh baca-baca doa, na watée meu 20 minét teuk, kheun bangon, ci tarék saboh pucôk lé. Jeuet ka seuleusai. Nyoe bék teungoh-teungoh mangat plak lé lagu, teungoh-teungoh mangat plak lé lagu. Malaikat na maséng-maséng malaikat. Malaikat Izrail, malaikat Jibril, malaikat pembawa rahmat, maséng-maséng malaikat maséng-maséng buet. Nyoe nyang peuneuk-peuneuk rahmat bak uroe Maulud, malaikat pembawa rahmat, tapi na nyang hana geutreun. Nyoe teumpat nyang hana geutreun malaikat rahmat, teumpat ureuëng pajoh hareuem, nyang tamong. Nyang keudua, rumoh putôh keuluwarga, nyang tamong malaikat rahmat. Nyang keulhée, rumoh duraka mak ngon ayah, nyang tamong malaikat rahmat. Nyang keupeuet, rumoh na patong-patong, nyang tamong malaikat rahmat. Nyang keulimong, rumoh na asée dalam, nyang tamong malaikat rahmat. Tapi malaikat maut tamong. Nyang tamong. Nyan meunyoe ka trok maté, adak lampung asée gacok nyan. Tapi malaikat rahmat tamong nyan. Makanya watée tapeugét Maulud, bék meukaleueng ngon maksiet, han geutreun malaikat rahmat. Dah meukaleueng ngon maksiet, macam-macam maksiet bak teumpat Maulud. Nyan, nang keujeuet. Nang peugét peutong-peutong lom, peugét peudiong gét beuntuk unta. Hi keudeh unta, peuruhum bak teungoh, culok teungku dalam. I teungku ka trok, han geulok kayu. Padahai watée lahé Nabi, 360 boh patong lam Ka'bah hanco. Tapi watée peugét Maulud, ka peugét patong lom. Maka jih lôn peurati, buet droeneuh meunoe peue jeuet balée halôh-halôh that, kiban ék keunan aneuk beuet. Nampak balée ikeue nyoe. Lôn ngieng bunoe soe po kreatif buet that-that nyoe. Ya, desain. Nyang keu nyoe geukheun na seni indah, na agama terarah, na ilmu mudah. Nyoe keu na seni kheun indah. Lagée ureuëng beuet meunoe, lagée gurée beuet meunoe, keu meuseni mangat keudeh deungoe. Adak bupanyang geubeuet hana peue. Ilôn ka wajong teuk. Göt beuet meunoe. Ilôn terharu lôn. Meunyoe lagée nyan beukasan alumni ulée diti menggema Banda Aceh. Nah, duduek nan su ureuëng beuet meuseni. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Adem. Geujeuet malam puasa dia deungoe meulasah, ha, doh pih. Poh 2 malam, qalu. Allahu Akbar. Nyoe meunyoe na Teungku Imum lam kawan, nyan meunyoe di meulasah, di meuseujid, di beuet salah, peulon miet. Nyang beuet-beuet salah, peulon miet, soe nyang deungoe desya. Man peurusahaan Teungku, su jih tamong lam punyueng tanyoe. Tapi neubeuet beutôi. Nyoe beuet badéh sampéng dum. Beugöt beuet. Beumeuseni. Lagèe azan, azan neueu meunyoe meuseni, kan göt mangat keudéh tadeungoe, dak suboh-suboh lam bilék mangat keudéh, bak deungoe-deungoe teungeut lom. Nyoe di azan suboh pih hana meuseni. Lama, lama, lama. Lagu, oi, suboh. Ci meunyoe ureueng azan suboh meugema. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gema dayah. Nyan ureueng, ma soe azan keu dah. Nyan teubiet ju jak jingeuk jih goe. Jak éh lam. Beumeuseni jibuet. Na seni indah, na agama terarah, na ileumèe mudah. Nyang keujeuet kiban meuseni awak droen, peunteng seni tanyoe ureueng dayah. Lagèe bilék-bilék ureueng inong meuseni keudéh, ikeue bilék beulangong, plôk sabon. Göt keudéh seni. Tajak-jak umpok lé plôk sabon nyoe. Nyan cit ka rukon droe lam dayah nyan. Pulom tanyoe nyang agam-agam, nyang likot bilék hana payah tanyong, bak u habéh maté mandum. Ikeue bak u hana pulat aju, lat aju hana. Memang cit hana kumuboh lé, khusus keu awak droe keu nyoe. Tapi bak u hana beungèh, sabab tanyoe nyang lat. Ureueng beuet, ureueng beuet seunang, bumoe-bumoe seunang. Nyan nyang peureulèe peugah maulid. Nabi Muhammad meuhai. Jadi, Nabi Muhammad meuhai. Barang nyang meuhai bèk main-main. Barang nyang meuhai bèk main-main. Nyang keujeuet sigohlom taturi Nabi, turi Allah. Sigohlom turi Allah, turi droe ilèe. Arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Turi droe ilèe, baru turi Allah. Man jalan turi droe kiban, Teungku? Jalan turi Allah dua jalan. Jalan turi Allah. Pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, asal kejadian diri. Yang pertama, apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, asal kejadian diri. Dua. Mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang mula-mula. Sabab na geutanyong lé Nabi bak Saidina Umar, "Ya Umar," "Na lôn, ya Rasulullah." "Atadri man ana? Na tateusoe soe lôn nyoe?" Geujaweueb Saidina Umar, "Allah wa rasulihi a'lam." Allah dan Rasul nyang leubeh tahu. Kheun Nabi, "Ya Umar, sigohlom Allah neupeujeuet sigala sesuatu, leubeh awai Allah neupeujeuet nur lôn. Sigohlom Allah peujeuet aras, neupeujeuet kursi, neupeujeuet Lauhil Mahfuz, neupeujeuet segala-galanya, leubeh awai Allah neupeujeuet nur lôn, ya Umar." Maka mula-mula Allah jadikan nur, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alheuh nyan asal kejadian diri tanyoe. Asal kejadian diri tanyoe daripada Nabi Adam. Nabi Adam dari pane? Dari tanoh. Tanoh dari pane? Dari ie. Ie dari pane? Dari angén. Angén dari pane? Dari apui. Apui dari pane? Daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe takalon secara lahé, awai Nabi Adam, tapi pada dasar droe, awai Nabi Muhammad. Karena Nabi Adam pun jeuet bak Nur Muhammad. Alheuh nyan geupeujeuet lé Allah tanyoe dari tanoh. Nyang keujeuet bak manusia nyoe na peuet boh unsur, angén, tanoh, ie, apui, peuet boh. Meunyoe na tanoh, lagèe bunoe, meureundah, teutap hana kuat jak, teuduek lagèe tanoh. Ha, meukeunong hana teubiet éh keudroe lam bilék. Teutap. Alheuh nyan geupeugöt angén, angén jujur, angén jujur. Lak noe itong kok masén, atai ipot bèe lé idong tanyoe peue bèe? Kok masén cit jujur angén, jujur. Hana mungken gob itong kok masén bèe boh jengkol, hana mungken. Angén jujur, maka jih bak tanyoe na angén jujur. Alian ié leupie, leupie seungab keurôi. Hana gèh-goh ureueng. Hana grok-grok ureueng teuduek, ék beuet duek roi, seungab keurôi. Pèk keurôi. I babah jeuet peuleueh meujahét ateueh kitab. Leupie keurôi, gèt that. Nyang meu-ie ureueng. Meunyoe surah ureueng ka lheueh kawen, 'oh ibloe eungkôt ilakoe seupôt, ilat bak labang, poh 7 seupôt, poh 9 malam mantong bak sot. Ikheun lakoe, ka masak eungkôt. Pat neulat. Hai bak labang ikeue rumoh hana ka eu. Hana neupeugah-peugah. Leupie lagèe ie. Nyang keupeuet apui, nya nyang muhom. Soai cah lé, soai cah lé. Nyang bahaya nyan. Abak nyang mapu-mapu nyan iblih, hana ubat jih nyan. Iji ubat mapui, ubat ureueng beungèh-beungèh, iblih bagaih that goda. Kali peugah bak ureueng abét. Geutanyong lé ureueng abét, "Hai iblih, ikah kiban cara ka goda umat manusia? Deungon cara peue?" Isok lé iblih, "Asai beungèh-beungèh na lôn di dalam." Nyang keujeuet hana puja. Meunyoe beungèh-beungèh, nyang ka meuiblih ureueng. Ubat jih Teungku, ubat beungèh adzan. Nyang gadôh. Gadôh. Meusu surah ureueng ka lheueh kawen mupèt-pèt, dumpeue-dumpeue sidroe, tapeuduek bu sidroe, tajaga sinyak sidroe, taintat bak beuet sidroe teuh. Tasampôh broh sidroe, tapeuduek, taseumeurah sidroe, tageumeunsok sidroe teuh. Mangat-mangat teubiet-teubiet, pajoh-pajoh lé, woe uet lé, éh lé, nyang buet. Pèt-pèt. Ha, nyan beudôh lakoe dong ju sampéng, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ha. Keu peurumoh, "Peue adzan poh 10?" Ureueng beungèh geuyue adzan, hana puléh kutamah lom na. Ka hai hana mampu api. Ha, ka puléh, ha? Iplueng iblih ta adzan. Hai Teungku, meusti geutanyong lé ureueng inong, "Ilôn lakoe mupèp-pèp, jeuet kuadzan?" Ureueng inong nyang na jeuet adzan bak lahé bayi, kana untuk cok tabarok, untuk cok beureukat. Tapi nyan meunyoe hana ureueng agam, kadang ureueng agam saboh tan. Na linto jiji ka iplueng ie keunan adzan. Nyang keujeuet iron nyang inong-inong meunyoe na reuncana meukawen, nampak cok. Nyoe ka awak plueng-plueng bak adzan nyoe. Ci ureueng adzan mandum. Nah, nyoe kon cih di pulan pulen. Kawen ngon teungku mantong teulahé sinyak na su adzan. Nyan mana hikmah jih tameukawen ngon teungku. Bah beugasien cok ju, trép-trép kaya keudroe teungku. Hai teuh kaya-kaya teungku, trép-trép maté keudroe mandum tu. Usah na. Hana meucéh keudeh linto beuna moto, hana meucéh. Moto wa uroe nyan. Moto uroe nyoe tamita uroe nyoe na, hana péng tamutang. Hai tapeujeuet cok pulang. Urusan. Ileumèe na? Ék meuteumé ileumèe siuroe? Tidak. Makanya empat gurèe-gurèe meunoe. Pulom nyang lam model-model Alfa Ebit meunoe 32. Beureudah na. Nyang meunyoe lagèe nyan linto, hana peue pakat jak nyan deungon phai keudroe. Meunan kheun, "Bang, na jak peungalong sigoe ka pajoh bakso, teungoh phai awak baduek." Tapi han, insya Allah, insya Allah mulia. Makanya meukawen ngon teungku-teungku bahagia udép. Ah, meunan. Ka hana jeuet keu teungku inong, beujeuet keu inong teungku meunan ka jeuet nyoe. Ah, meunan. Nyang amin nyang gohlom. Boh ka lé, oh ka lôn peugah bunoe. Ah, ureueng adzan, ureueng inong jeuet adzan bak lahé bayi meunyoe hana ureueng agam. Neungieng hana meusaboh pih ureueng agam, cok sinyak peuduek ju lam leumong, meunyoe agam adzan rot uneuen, meunyoe inong, bèk rot wie. Masa agam rot uneuen inong rot wie bencong bak idong, ha mungken. Teutap adzan rot u, iqamah rot, cok peuduek ju lam leumong, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, habéh. Habéh geuadzan ju lagèe biasa lé mak tuan, ka iwoe linto. Empat sinyak ka lahé nyoe. Ho tajak bunoe? Mita rukok. Linto leubeh teuingat keu rukok ngon peurumoh. Geukheun lé mak tuan, "Empat oh siak ka lahé agam. Ka lheueh lôn azan ilôn, taazan sigoe teuk. Nyang hana taazan tabaca ayat-ayat pendek, nyang iplueng iblih. Sabab na iblih nyang imé-mé bak siak, nan iblih Ummu Sibyan, icolek-colek aneuk miet. Baca ayat-ayat pendek." Yue baca ayat pendek bak linto. Geubeudôh linto, geupeuduek ju sinyak. Ayat pendek, ayat pendek. Ha, nyan cok linto, balek-balek peuéh jih binéh mak saboh teuk. Linto naseb buleuen lahé nyan. Mak ayat pendek na meuri lom Tuhan. Makanya na hikmah duek lam dayah peue hana? Hikmah. Ayat pendek peue payah takheun man. Lam taraweh mandum ayat pendek. Nyang keujeuet tageudai imum malam taraweh mandum kulhu kheun. Na nyang kheun lé kok, sang hanjeuet ayat laén ah. Kon hanjeuet. Soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, pahala seupeurtiga Quran geupeugah lé Nabi. Soe nyang baca surat Ikhlas sigoe lagée tabeuet 10 ju. Dua goe 20 ju, lhée goe 30 ju ka tamat. Keulebihan. Maka jih peunteng nyan muphom trok bak ayat nyan. Teungoh dai imum, Allahu Akbar, kulhu. Idéh nyang peue jeuet kulhu, keulebihan rayeuk that. Awak ka hana keudupat lom keulebihan nyoe. Keulebihan peue? Kulhu tiep uroe. Soe nyang baca surat Ikhlas sigoe 10 ju Quran, dua goe 20 ju, lhée goe 30 ju. Padahai hanjeuet laén, hanya nyoe cit. Meunan. Maksud ayat pendek, Qul Huwallahu Ahad, Qul Falaq, Qul An-Nas, Ayat Kursi, nyan ayat pendek mandum. Baca bak bayi. Maka jih ureueng inong jeuet azan bak bayi meunyoe hana ureueng agam, tapi bèk na mubuek meulasah. Singoh hana bileue geupudeb miet geumubuek ju. Hanjeuet ureueng inong. Boka. Makanya keulebihan azan bak ureueng nyang beungéh-beungéh iplueng iblih. Ubat beungéh nyang keudua, uduk gadôh. Asai ka icah-icah beungéh-beungéh, jak bak kulah ju. Sah jak lôn uduk. Hai teungku, lhée goe ka kuuduk mantong beungéh, culok lam kulah. Culok lam kulah. Gadôh beungéh nyan. Iji ureueng uduk gadôh beungéh. Lagée droe na asai ka neuduek-duek teubalek ka isah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nyang ka meunyoe ka ya Allah, ya Allah, duek teubalek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Keulingan, peue ayat kursi ka tiep uroe. Ilakée ya Allah. Ayat kursi keupeue hikmah jih? Hikmah ayat kursi ngon lé iblih. Keujeuet ureueng watée lewat lampôh kuburan ayat kursi baca. Sejak teungoh malam ujeuen prot-prot lewat kuburan. Allahu la ilaha illa. Tapi meunyoe ka yoh hana roh lé. Meuseu ka brat yoh, Allah la ilaha illa. Nah, hana roh lé sabab ka yoh. Ibeudôh iblih idong di samping. Tak kudu, tak kudu kuhu lam pujra nyoe. Hikmah ayat kursi untuk lé iblih. Iji laén-laén ayat iji. Lagée tabbat yada. Tabbat yada hikmah jih watée angén tiga. Angén seubak-seubok, geulanteue, kilat, angén, uma, bak kayée goyang-goyang. Baca tabbat yada, lakée bak Allah beuteutap, insya Allah teutap. Ada ujeuen tiga-tiga, Allah peureudah. Yakin, yakin lôn peugah. Bék tadeungoe, aneh. Yakin. Lagée ayat li ila fi Quraisyin, li ila fi Quraisyin, meunyoe tamong-tamong lam uteuen, treun lam blang, baca li ila fi Quraisyin, Allah peuseulamat bak binatang buas. Teutatreun lam blang tak seumula, li ila fi Quraisyin. Nyang seolah blang pi la fi Quraisyin. Kata peurunoe na baca lom. Baca li ila fi Quraisyin, seulamat. Inna anzalna nangku, inna anzalna sigoe baca lagée tabeuet lapan juh Quran. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Malah leubeh lagak baca watée meuninggai mak, watée meuninggai ayah. Cok tanoh reugam-reugam baca inna anzalna peuduek lam kubu, leubeh lagak. Nya meunan, keujeuet meunyoe tanyoe ka tabeuet-beuet cit kana meurumpok gurée, sabab iéleumé mudah. Iéleumé mudah. Nyan ban, boh ka ilée. Allah peujeuet tanyoe dari tanoh, dari ié, dari angén, dari apui. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab, geupuwoe lam tanoh. Maka Nabi Muhammad nyoe meuhai. Nabi Muhammad meuhai. Mukjizat paleng le geubi lé Allah keu Nabi Muhammad. Nabi Idris jeuet geupeuudeb ureuëng maté. Geugusuk ureuëng sakét puléh. Nabi Idris. Nabi Muhammad kon ureuëng maté udeb. Sie kaméng ka lheueh cang-cang, ka lheueh koh-koh, ka lheueh tagun. Dihidangkan keu Nabi. Watée Nabi keuneuk cok ié meusu, "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bék neumat lôn, bék neupajoh lôn, bék neucok lôn. Di dalam asoe lôn nyoe na diboh racôn." Ié meusu sie kaméng hai bicok droe bak Nabi, na racôn di dalam. Nyan ban Nabi sie kaméng jipeugah haba. Tanyoe teutabôh sie kaméng, meunyoe ié meusu, soe keuneuk mat? Bék mat lôn, bék cok lôn, bék pajoh lôn, kana droeneuh tinggi darah. Pajoh-pajoh. Kana hana meusu-meusu pajoh ju tanyoe. Nabi Musa, mukjizat Nabi Musa, jeuet geubeulah laôt ngon tungkat. Geucok tungkat, geupéh laôt beukah dua. Nabi Muhammad buleuen di langét manyang, hana geuseuntuh beukah buleuen dua ditamong dalam sapai bajée Nabi. Mukjizat. Dan sapai bajée tanyoe na itamong, muk-muk. Blek-blek, muk-muk. Lam ceulah jaroe Nabi teubiet ié, lam ceulah. Ié nyang paleng mulia lam donya, peurtama ié lam jaroe Nabi, keudua ié man Zamzam. Maka jih ureuëng-ureuëng gampông teuh peucicab sinyak ié man Zamzam geubeuet, kana mulia ié man Zamzam. Pakon kheun Zamzam, kana watée geuseutôt lé Siti Hajar ngon Nabi Allah Ismail, geulari-lari gak seutôt. Maka jih watée ureuëng jak umrah, teuh trok unta lampu ijo geuplueng-plueng. Plueng-plueng. Nya, geuplueng-plueng, geuseutôt ié. Dudoe meurumpok lah geupinah batée po ié geukheun zamzami, zamzami, zamzami. Muncullah, muncullah. Keu lah ié man Zamzam. Nya, mulia ié man Zamzam. Nyang keudua, ié lam jaroe Nabi nyoe, lam ceulah-ceulah teubiet. Na grah sahabat, "Ya Rasulullah, kami haus." Kamoe grah. Nabi neucok wadah, neupasoe jaroe teubiet ié. Neujieb lé sahabat. Ratusan sahabat geujieb ié lam jaroe Nabi. Nyang ban lam jaroe Nabi teubiet ié. Lam jaroe tanyoe teubiet cit. Nyoe na bucoh. Ka keumong-keumong, tacop ié teubiet, masen taduek ngon ureuëng. Mukjizat Nabi Muhammad. Ha? Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman, jeuet neupeugah haba ngon binatang. Nabi Sulaiman ka na lewat sidom. Lewat sidom, Nabi Sulaiman geujak. Watée ngieng sidom lewat, geubeuet jaroe Nabi Sulaiman. Ikheun lé aneuk buah, "Keupeue geubeuet jaroe, peue soe lewat, hana meusoe, rupanya sidom." Teungoh pukoh-pukoh jalan sidom. Dudoe Nabi Sulaiman, ikheun lé sidom, "Ya ayyuhan nam, udkhulu masakinakum, tamong lam pueng-pueng gata. Eh, pasukan Sulaiman teungoh geujak, mublôh gata, lôb, lôb ju." Komandan idong i luwa, aneuk buah itamong lam pueng. Sidom. Leubeh ipike keu aneuk buah ketimbang droe. Itanyoe, droe-droe ka gadôh aneuk buah tinggai likot. Sidom. Soe nan sidom? Pane seumut? Munzirah nan ni, munzirah. Munzirah. Saling mengingatkan. Ipingat sidom. Göt that. Keujeuet watée tapeuduek kuweh yub panteue, meunan tan sidom sineuk dudoe peunoh boh lu. Ipeugah bak ngon, "Yub panteue boh lu, yub panteue boh lu, yub panteue boh lu." Na siat ka habéh di boh lu tanyoe. Akai sidom meupingat-pingat. Ka lagée tanyoe, meunyoe gak cok BLT sidroe jak hana apa-apa kok. Beda ngon sidom. Maka jih Nabi Sulaiman geupeugah haba ngon sidom. Mukjizat Nabi Sulaiman jih geupeugah haba ngon binatang. Nabi Muhammad, na ureuëng jak bak Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, rumoh lôn guda, ngamuk-ngamuk. Itipak peue na, lôn-lôn itrom. Lôn pingat-pingat na item ya Rasulullah, si guda rumoh lôn, unta rumoh lôn ngamuk-ngamuk." Nabi meunyoe jeuet geuseuleusaikan masalah teumpat, i teumpat. Meunyoe han jeuet Nabi geujak u rumoh. Nyan ban akhlak Nabi. Hana peutimang Nabi. Troh keudeh bak rumoh nyan, unta ban deuh Nabi, iplueng yôh. Bak Nabi iplueng. Jiplueng unta trok u Nabi sujud. Geukheun Nabi, "Pakon ngamuk-ngamuk? Pakon ngamuk-ngamuk?" Ipeugah haba, "Ya Rasulullah, imah ngamuk. Geuyue buet bak lôn galak-galak nyan." Eumpeuen tan geubi, ié tan geubi. Poh ngamuk, aku sipak agam nyang meunoe kutrom. Sinan keuh geukheun lé Nabi, bagi ureuëng nyang peulihara binatang, geuyue bi makanan lé Nabi, han geubi peubratkan binatang. Seubeutôi jih kon salah binatang lam rumoh, tanyoe salah. Peugah teuk brok akai miong, peugah teuk brok akai nyoe, pane tanyoe cit brok akai. Ci bi eumpeuen sidom tieb uroe, pane jak tamong lam rumoh. Ci bloe saka siteungoh kilo, ci plè bak pintoe rumoh. Pat sidom jak tamong dalam lom. Idong keudroe luwa, ipreh saka, sigoe Jumaat sigoe kali saka binéh. Keu sidom, bereh that rumoh Pak Wa nyoe. Geuteupeue makanan tanyoe sidom, rumoh Pak Wa jih Baygon geuplè. Hana geuturi toh makanan tanyoe keu nyan. Sayang keu binatang. Nyan sidom, ci plè makanan. Miong. Malah miong cah geubi poh-poh Nabi. Ya tawafina, ditawaf sekeliling kamu. Binatang paleng manja ngon ureuëng mukmin kucing, paleng manja. Cit kalon, ata ka taduek ngeng, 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 ngeng ka binéh. Ningkong khoroi, teuta seumayang ka trok. Bak lheueh taleueng musala, ka iduek aju musala, ieu teuh. Latée miong barô nyoe geuseumayang. Mimiong penasaran. Teuh seumayang ju, Allahu Akbar. Aman aju seumayang. Nyan teuh rukuk miong hana peukaru tanyoe. Teuh taduek Rabbighfirli gaya. Teuleumueng. Nyan mak bak nyoe pum. Keu lé miong teungoh seumayang teumé poh tanyoe. Mai nai keudeh jak-jak keudroe nai bèk poh-poh. Wék-wék keudroe neumanya aneuk mie ubeut-ubeut nyan batak nyan. Nyang keujeuet watèe seumayang bèk mèk-mèk jaroe teugom. Teugom miong dan meuhop lung. Tapi nyan na peundapat maséng-maséng. Meunyoe tanyoe mazhab Syafi'i, beuet watèe asyhadu alla ilaha il, bak ha il tanyoe jiék. Meunyoe mazhab laén teuk setiap meuseubut-seubut nama Allah, at-tahiyatul barakatuh shalawatut thayyibatu lillah, asai meurumpok na kalimat Allah jiék. Ha, mai tanyoe hana seutôt-seutôt nyan meunoe-meunoe sabe. Seubeutôi jih mèk-mèk hana peue-peue, teuma bèk meuitikeuet nyang kon-kon. Pakon mèk-mèk jaroe Teungku? Ngon puka pintoe syeuruga. Nyan nyang brat. Tanda jih hana geupeugah sapeue, hana peue. Peue nyang mèk-mèk Teungku? Ureueng darah. Hana peue. Bahaya mèk. Nyang keujeuet miong bèk poh-poh. Teuta duek Rabbighfirli, duek lam leumong, teuta sujud. Paih tasujud ya krong teuhah. Ibeudôh miong ilôp yue rak likot. Paih taduek tahajud, ka meukurong. Ha, nyan meunyoe ka meukurong hana tatu'oh bayang lé. Ya ija krong teutap meubeuet-beuet ipok-pok miong. Tapi hana peue-peue. Bèk neuk lhuek rak likot bateue. Bèk teuh neuk tarek rak likot bah inai keudeh. Cuma nyang peureulèe peugah miong bèk neupoh-poh. Meunan tanyoe akhlak. Bèk poh-poh binatang. Nabi sangat geusayang keu binatang. Nah, makanya Nabi Muhammad meuhai. Meuhai. Watèe lahé Nabi, tujoh boh mukjizat geubri lé Allah. Nyo kan? Droen nyang ka glah-glah tujoh, glah lapan, glah limong, cit ka lheueh neubaca, man taulang kaji sagai. Kiban geutuléh lam kitab. Tujoh boh mukjizat. Nyang peurtama, Aminah meungandong hana rasa sakét. Nyan, Nabi, Aminah ngandong hana rasa sakét. Hana sapeue pih aman keudroe kah. Malah watèe geukandong ngon Nabi geutreun para nabi-nabi geukhabarkan, "Ya Aminah, lam kandongan gata panghulèe alam, ya Aminah, lam kandongan gata sidroe rasul." Geubri khabaran. Maka jih ureueng inong nyang kandong-kandong keu aneuk, meunyoe meulumpoe ulama, aulia-aulia, watèe lahé insya Allah jeuet keu aulia. Meunyoe watèe meungandong meulumpoe, ka keuh lagèe nyan. Ilée ibu. Yo tu. Aminah meungandong hana rasa sakét. Nyang keujeuet tanyoe teungku-teungku lam dayah, ingat kandongan mak di rumoh. Taduek lam kandongan mak 9 bulan, tapajoh makanan lam kandongan mak, peue tapajoh? Pane martabak? Tapajoh lam kandongan mak darah kuto mak. Ngon peue tapajoh Teungku? ngon taloe pusat. Kon ngon babah, babah geutôb lam kandongan. Pajoh deungon taloe pusat. Hisab, hisab, hisab. Pakon Teungku han geubi pajoh ngon babah lam kandongan? Karena babah teumpat mengucap zikrullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Baca zikir. Maka jih han geupeukuto lidah lam kandongan, geutôb babah, pajoh ngon taloe pusat. Watée lahé keudroe u donya, ka meurumpok makanan haleue, geupeuhah babah, geukoh taloe pusat. Meunyoe hana geukoh taloe pusat, sampoe neuhak ka jeuet keu taloe keuieng. Na gét akai mak peue hana? Gét that-that, geutem koh taloe pusat. Meudeh na peue teuh tajak-jak u dayah tathom-thom taloe pusat keudroe. Ikheun deungon, "Hoi, taloe pusat ka teusuek preh lé." Gét akai mak kan? Na sayang keu mak? Bék woe-woe di dayah. Sayang keu ayah? Bék woe-woe di dayah. Nyan tanda sayang. "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa bisalasatin," meunyoe maté sidroe aneuk Adam putôh amalan, nyang na tinggai aneuk nyang saleh, amal keubaikan, seudeukah jariah. Tinggai droe neumulia that ureuëng syiek rumoh. Soe meudoakan. Ingat keu jasa kandong beliau 9 bulan. 9 buleuen geukandong Teungku kon mudah. Geuéh hana mangat, geupajoh makanan kon gét paih. Geubalek-balek sapeue kon, geujak lé rumoh sakét. Malah talahé tanyoe beusimbah deungon darah, bak geuharab tanyoe beulahé beugét beujroh. Talahé tanyoe geumom, tasakét. Malah sigoe-goe rasa teubiet su lam rukung mak, ya Allah. Bék neupeusakét sinyak lôn, ya Allah, neupeusakét lôn mantong, ya Allah. Dumnan tutoe ma keu aneuk. Itanyoe tasakét ma, ya Allah, ncoblang lé, ya Allah, uki lé, ya Allah. Aneuk-aneuk seupah seupeueng kureueng malo, gét teumadeueng ma hai pakoe. Sayang keu ma, sayang keu ayah. Maka jih meunyoe kon tanyoe sayang keu ma, meunyoe kon tanyoe sayang keu ayah, ureuëng laén hana that jan jak sayang. Maka jih nyoe-nyoe keuh tipe-tipe aneuk nyang saleh, ingat keu jasa kandong ureuëng syiek. Ingat kandungan. Lumpah that susah po ma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata, ngon saboh jamok po ma meupét-pét. Ngon saboh pijét po ma meujaga. Óh su'um asoe gata ka sakét, ubat neupeujép deungon ié mata. Óh rayeuk gata peusakét até, po ma tan yum lé seubab ka tuha. Sayang keu mak. Watée ayah mak geujak keunoe dayah geuintat beulanja, muliakan beliau. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Com jaroe mak, balek-balek. Tidak com, mak jok terasi yoh. Peujeuet ka teupeue, bée jaroe mak, bée terasi. Hana aneuk meutuwah, cuma na bée terasi. Gét mak, sehat mak, alhamdulillah. Ka geujok nyoe pat neuk, na lôn mé pat kuweh bacut eungkot bah, eungkot sambai, gét mak, alhamdulillah. Mak i rumoh na neupajoh eungkot. Hai na syiek ngon ayah keuh cuma ka kumé keunoe aneuk mandum keu gata i dayah, beuseunang ka duek bék ka woe-woe. Gét mak hana peue-peue, inong keu eungkot tapuwoe lôn-lôn kuwoe sigoe ngon droeneuh. Keupeue meunan? Hana peue-peue mak, alhamdulillah, gét mak. Watée mak geunak woe, mak na mudah raseuki mak. Na, neubi péng mak bacut keu beulanja lôn jajan lam dayah. Gét aneuk, nyoe pat na 50. Alhamdulillah, cok pasoe lam kantô. Na tamah mak 50 teuk? Hana lé aneuk, ngon lôn woe inong koh moto lôn woe noe aneuk, lôn sewa Honda gob aneuk ngon lôn woe gampông. Aku ya Allah sayang keudeh mak lôn hana ngon woe. Meunyoe meunan mak boh neucok pulang keudeh empat. Mai ka hana péng, hana peue-peue mak, tajak ju bak abu talakée idin tawoe sigoe-sigoe ju nyoe. Keupeue kawoe teuma, boh peue taduek inan mupéng tan. Tapi bék meunan saja sayang keu mak, sayang keu ayah. Meunan cit tanyoe nyang agam-agam teuh troh ayah, "Assalamualaikum ayah." "Waalaikumsalam." "Sehat ayah?" "Alhamdulillah neuk." Ék ka duek neuk lam dayah, insya Allah ayah. Ayah doa keu lôn beuh. Insya Allah ayah. Thôn nyoe ayah ranking 36. Alhamdulillah. Murit padum neuk dalam dayah, 2000, lôn 36 ayah. Alhamdulillah ayah. Dari 2000 droe santri lôn 36 meurumpok ayah. Neukiban aneuk droeneuh ayah. Ya, bangga droeneuh ayah. 36 ranking. Awaknyan sa ranking, meule tan. Sineuk ranking. Tapi bangga ayah tanyoe kon bak inan, bangga ayah tanyoe watée tawoe u rumoh. Watée droeneuh woe-woe buleuen Ramadhan sigoe keunong ija krông, keunong kupiah, neudong teumeulasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mak di rumoh ayah seunang geucukée, soe azan di meulasah. Sinyak, sinyak lôn, sinyak droe. Sinyak tanyoe, peue sinyak lôn. Mak-mak geumeudawa mandua di rumoh. Alheuh nyan kadang lam dayah keunoe na bang adék lom, adék abang, nyang sidroe azan, nyang sidroe ka iduek imum. Saf berdepan dan berapat. Allahu Akbar. Ilikot ayah, mak, macik, miwa, pakwa. Bismillahirrahmanirrahim. Seunang keudeh. Kheun lé pakwa, hana rugoe kujok ija krông keu jih. Rupanya watée woe-woe dayah na geujok ija krông lé pakwa. Nyoe ibalek nyoe pih kubloe wa dimor wa krek teuk uji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Teungku imum seunang geulantoe droe ku. Nya, mandum bahagia. Nyoe contoh-contoh. Nyang keujeuet sigoe-goe lam dayah dong ju imum. Dong ju. Ji tatéh-téh phon ji imum leuho, bak hana meusu. Bék imum jeuet meusu enteuk hana muphom. Ha. Cuman walaupun ada hana meusu, apa cit bék salah baca enteuk. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Igoe sami'a ya Allahu Akbar mandum. Beumeuapai cit. Inan bangga mak tanyoe, inan bangga ayah tanyoe. Bék neupike pat bangga gobnyan. Watée neuwoe-woe di dayah kadang buleuen Ramadhan geuyue ceuramah i meulasah, neudong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kelebihan buleuen Ramadhan. Malam Lailatul Qadar, malam 1000 bulan ibadah. Tanyoe kelebihan. Geucukée bang si. Pai beuet na. Ulée titi, ulée titi beuet. Peuglah ka, glah peuet, glah peuet duek na malem. Uma, nyang meunyoe 10, glah 10 beuet kiban hi nyan lom ah. Teupeu aneuk, aneuk si pulan. Nyang bereh jih, entah kalon droe, ka kalon droe. Entah kalon tu yah, hai tangkon nyan aneuk. Tapi ayah-ayah tanyoe bangga. Bangga ayah tanyoe. Nyang keujeuet droeneuh agam-agam, neupeubangga ayah. Sayang ayah banténg tuleueng lam blang, geumita nafakah, meunan cit mak geutupah seumula lam blang deumi intat keunoe nafakah. Muka geusentée lé uroe, krot deungon muka, bungkôk deungon badan, putéh deungon ôk bak deumi geutanyoe. Tapi tanyoe lam dayah cuma main-main, hana tatem peureumeun agama. Bék woe-woe lé. Insya Allah na masa singoh tawoe. Pajan tawoe Teungku, na masa. Pajan masaan ku, pokok jih na. Hana peugah pajan. Pokok jih asai ka pokok-pokok na meuteron dia. Bék bagah that meumeukawen laju. Meukawen bagah-bagah. Na aneuk sineuk, aneuk klik, tanyoe klik enteuk. Ah, meunan. Beuet ju ilée. Kata-kata beuet ka mulia. Aminah mengandung hana rasa sakit. Lagak. Alheuh nyang keudua, watée lahé Nabi hana bersimbah deungon darah. Tidak. Beda tanyoe. Meulabu darah. Seumanoe lom. Tapi nyoe dokto han pih seumanoe lé. "Bu, jangan dimandiin anak ya. Nanti dia kalau dimandiin nanti kejang-kejang ya." Ibu nyan deungoe peue dokto peugah. Gadôh dokto siat geumubuet ju. Peue jak tham-tham lôn, watèe lahé adék lôn, mak lôn lam ember geupeuleueh. Geuleupah dokto, geuboh ié lam ember, geucok ié aqua, geupeuleueh laju, na siat, ka meunoe-meunoe na miet. Barô, "Hei dok, anakku." "Ah, tu kan ibu, udah dokter bilang tadi, kenapa ibu mandiin?" "Kan udah dokter bilang tadi nggak boleh kena air. Tunggulah 5 menit kita mandikan sama-sama. Kan udah dokter bilang nanti kalau dimandiin nggak bisa kena air duluan, karena kulit anak ibu agak sensitif. Kan dokter udah pelajari tentang masalah kulit anak ibu. Kenapa ibu batat?" Ai, lôn kupike lagèe adék lôn jeuet teumanoe ju. Makanya, acuh tak acuh dengan doktermu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Kan lagèe nyan lah alim muta'alim. Ha, makanya patéh peue nyang geupeugah lé gurèe, patéh peue nyang geupeugah dokto, bèk lawan-lawan, gob ahli rak nan. Maka jih jok ahli meunurot keahlian, jok cangkôi bawa jak u blang, jok parang bawa jak u glé, jok nyaréng bawa meulaôt, jok bot bawa meupasi. Jok laptop bak awak kantô, jok polpen bak ibu guru, jok gapu keu aneuk miet cé-cé beuncéh keudroe. Jok Quran ngon hadis bak ulama jok, bèk jok Quran ngon hadis bak ureueng carông iwiet-wiet ayat teuk. Meunan. Bèk salah jok, nyoe tajok laptop bak awak jak u blang dua uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagèe geutak teueng. Bung, bung, bung. Nyang meunyoe na game di lalai kheun meu'en keudroe lagèe nyang teugon. Hana mahir. Jok keumahiran meunurot mahirnya. Bèk lawan-lawan dokto, dokto leubeh tahu ahli dokto nyan. Maka jipeugah dokto bèk meunoe lé, bèk meunoe ju ka nampu. Kan lôn kupike lagèe adék lôn nyang geuseumanoe kan, bedalah, Bu. Mamak ibu dulu ngandung makanannya tiap hari boh ubi teuruboh. Tiap hari mamak ibu pisang ruboh. Kan beda ibu. Ibu sekarang ngandung tiap hari somai Pop Mie, Bu. Makanya kulit anak ibu agak sensitif. Makanya bèk neulawan. Nyang keujeuet tanyoe watèe lahé bersimbah darah, Nabi tidak, kering tu Nabi. Alian watèe lahé Nabi, hal keadaan tersungkur sujud Nabi. Meusujud Nabi. Ha, alian Nabi hana teulahé teulinteung, tidak, tersungkur sujud. Malèe, nyang keujeuet menandakan umat nyoe punya malu. Alian nyang keupeuet Nabi watèe lahé ka lheueh meukhatan. Nyang keunyan watèe tabaca tanyoe watèe Maulud. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh tan neujak lam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nyan Nabi. Meukeujeuet baca lam yah talem, lheueh-lheueh seumayang, kan lam musala, beulagak baca. Imum-imum nyang lagak su mak mimik keuropong. Lam yah talem khatuta. Lagak lé baca lam yah talem. Nyan peugah lom, soe peugah Nabi hana meulumpoe? Ya, peue geukheun lam yah talem nyan, peugah Nabi hantom meulumpoe. Maksud Nabi hantom meulumpoe, Nabi watèe meulumpoe hana roh Iblih. Maksud Nabi hana lumpoe, hana roh Iblih, kon lagèe tanyoe mama Iblih u dalam. Geukheun teuk lam yah talem Nabi bermimpi hana meujampu ngon Iblih. Meukeujeuet watèe éh baca bismillah bèk ijak Iblih watèe teuh. Meukeujeuet pakon watèe tabeudôh éh payah tamanoe, Iblih beuklam sajan tanyoe. Watèe éh baca ayat-ayat ilèe nyoe kon peuduek lé nyan dulé. Ikheun lé ngon peue, bereh dah. Tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Hanya perasaan yang berbicara. Plak teungeut, man saboh Iblih ijak. Baca ayat ata éh, minimal bismillah 21 goe. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Baca bismillah. Kul Falaq, kul An-Nas. Iblih han jeuet tamong lé. Dai keu lé Iblih tamong ju, kai peugeu tamong po. Baca ayat-ayat. Nabi ka lheueh lahé hana meukhatan. Ayah Nabi, watée teungeut Nabi nyang na teupet siuroe kulét mata. Nabi até teubleuet, mata gai teupet. Geutanyoe mata teupet, até buta. Meugroe-groe teungeut. Meunan puro dan beudôh. Aduh. Hai suboh, pusat tu ka poh 7. Aduh, hai. Igob tuha, ji suboh. Teungeut. Nabi teugeujak lam kawaleuem manyang bahô di Maulana. Nabi beurangkasoe jeuet geujak, teutap manyang Nabi. Nabi geujak ngon ureuëng tuét, panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureuëng panyang, panyang Nabi sipaleuet. Coba bayangkan, beurangkasoe jeuet geujak Nabi, teutap pandangan Nabi, teutap leubeh Nabi. Beurangkasoe jeuet geujak. Tanyoe tajak ngon ureuëng tuét, panyang tanyoe. Tajak ngon ureuëng panyang, tuét tanyoe, hana jeulaih tanyoe ureuëng. Nyang keujeuet Nabi watée geujak lam kawaleuem manyang bahô di Maulana. Beurangkasoe Nabi jeuet geuduek, teutap leubeh Nabi sipaleuet. Nyan Nabi. Kulét Nabi. Oh, ya Allah, mulianya. Wangi Nabi, tanpa pakai minyeuk wangi, wangi Nabi. Ie babah Nabi, wangi. Wangi. Geutampong lé sahabat. Watée geududah ie babah Nabi, geutampong lé sahabat, geucok geuboh bak wajah. Bék oku ka ie babah tanyoe. Masa ureuëng dak kupeuleueh oku? Nyang oku ie babah lôn. Ie babah Nabi leubeh wangi daripada seumeubak kasturi. Geutampong lé sahabat, geupeuleueh bak wajah. Ie babah Nabi. Ie babah tanyoe teurudah plok beuboh manok reubah namiet lhée droe. Oi, babah nyan. Geujeuet bée bantai tataéh bée burông. Nabi Muhammad meuhai, Nabi Muhammad mulia, ie babah jeuet keu peunawa. Saidina Abu Bakar, watée ilét lé Yahudi, geutamong lam guha peue Nabi geutamong? Guha? Guha Tsur. Watée nyan dikop Nabi lé teuntra-teuntra kafir Quraisy. Nabi dalam, geukheun bak Saidina Ali, "Ya Ali, tulông éh bak teumpat ranjang tidur lôn." Geutôb droe ngon ija limbot Nabi. Kheun Nabi bak Saidina Abu Bakar, "Tanyoe tabeurangkat." Ban geuteubiet, ka awaknyan i luwa dum. Nabi neucok ju seureugam tanoh, neubaca, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyainahum fahum la yubsirun." Lheueh geubaca nyan, geucok Nabi beunam geusipreuk, teungeut mandum. Nyang keu nyan doa peurabon. Nyan apa nyan? Pat teuntée tajak peumeriksaan. Ban teungin peumeriksaan gabungan. Nyan wa ja'alna ju. Saban teurimong singkatan helom ta, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan." Paih trok keu polisi, "Sini, Pak, sini, sini, Pak." "Wa ja'alna min baini aidihim saddan." Tinggai geupeungeut droe keu teungku. Geupeugah takheun wa ja'alna hai hôi, makin takheun makin hôi. Rupanya polisi wa ja'alna jih apai. Nyan ayat peurabon wa ja'alna. Apa nyan? Wa ja'alna min baini aidihim. Sebenarnya jikheun meunyoe ka taapai, meunyoe ka idong lam tuboh, adak na hana taapai lé barang kana. Jih biasa tanyoe watée ka trok uroe kheun. Lagée meurumpok uleue, meurumpok uleue lé likot pintoe rumoh, ban tatulak, plak congok. Nyan ci baca ju, "Qul a'udzu birabbil falaq." Insya Allah ikundok uleue. Ban falaq, plak ikundok itreun ju, mampan. Teungku, lhée goe khalaq-khalaq ka baki, neuplueng. Nyan bendong lé. Kon salah ayat, neubaca teukato ngon uleue. Iji ayat nyan gamai ju lam dayah inoe, watée geuduek-duek, geujak-jak, amai ju ayat kursi 24 jeuem ho lam jak. Teuteungoh magun ayat kursi. Tapi hafai. Nyan dak neujak lam uteuen meurumpok Iblih keu nyoe. Ayo. Bahaya dah, lam tuboh jih ayat kursi. Nyoe tong jih tutong. Kiban keujadian Ahmad bin Hambal. Sakét adék raja, ikheun man buah, "Tulông jak bah Ahmad bin Hambal siat." Peugah, "Yue jak keunoe." Yue jih adék nyang ka kerasukan jin nyoe. Ibeudôh teuk ijak teuk. "Assalamualaikum." "Salam." Hana raja jak u istana, adé gobnyan ka keusurupan jén. Ulama jameun han geujak. Kheun ju, "Ci cok tropah lôn idéh, teumpat bloh-bloh teungoh nyan uduk. Cok puwoe peuduek ateueh dada ureuëng sakét." Icok lé aneuëk buah raja, ipuwoe plak, ipeuduek, iteubiet ju jén. Puléh ju. Cok ipuwoe bak sot. Treb lambat laun, sakét laén lom. Jak cok lom ata sot. Puah ipeuduek ateueh dada, ikhém Iblih. Ikheun lé Iblih, "Hana yo kulé." Beurokon tropah nyoe yo lôn, kareuna po tropah mantong udeb. Tapi nyoe po tropah hana lé, ka meuninggai, maka hana yo kulé. Adak kacok meupadum boh kapeuduek, teutab han kuteubiet lé. Rupanya keu yo keu tropah, yo keu po tropah. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng sakét geujak abu plak geusalop ija ridak, puléh ju ija ridak abu salop. Tacok ija ridak lôn, ikheun lé Iblih, tasé eunteuk. Peujeuet beda. Padahai ka sama cit ridak lôn ngon ridak abu, peujeuet beda, beda po ridak. Po ridak beda. Nyang keujeuet na amai ju droeneuh, bék kato-kato droe amai. Nyang waja'alna baca Nabi keu sipreuk. Dudoe Nabi teubiet ju. Awaknyan ka teungeut. Teubiet. Plak jaga. Tamong ju lam rumoh. Salok ju, pernah salok Saidina Ali. "Mama ho?" "Hai kah i luwa, peue nyang bak lôn?" Nyan simpel that jawaban. Nyoe tanyoe kadang taseumiké lé. Kan ho, ho yak, ka meunan. Nyoe na. "Kah i luwa, peue nyang bak lôn?" Keulingon, bék that ka meututoe, boh sapai geutumbok ngon ho ju na. Saidina Ali gagah ureuëng, na peudeueng Zulfikar bak jaroe geuh. Keu lé Yahudi, geutumbok ngon peudeueng nyan teungab keu ka teubiet udeb. Kan kuat nyang Muhammad, kan keu lé jaweueb tanyoe peugah tanyoe i luwa, ka pike droe keu luwa peue nyang bagaih malam. Kan tanyong cit padum teuh keuneuk yue peunteue. Ka meuta-meuta peunyakét geutumbok nyan, deungon teuhoyak, teubiet keudeh ju. Teubiet, teubiet seutôt teuk jejak Nabi jak. Rupanya karab trok bak guha, Saidina Abu Bakar roh geupaleng, plak geupaleng. Ka awaknyan likot, geuklik Saidina Abu Bakar. Geukheun Nabi, "Ya Abu Bakar, la takhaf wa la tahzan." Bék takot, bék gundah. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe. Jak ju. Ék lam guha ju manyang tinggi, trok keunan murapati tuh ju boh ram bideuen tarek ju droe, alian tarueng gesek-gesek tapak Nabi leupah u dalam. Leupah tamong u dalam, meutrok Yahudi dong-dong, "Ho ka? Tanyoe inoe na, peue tanyoe inoe jeulabah dum nyoe? Memang kah? Kan ka u dalam, nyoe dalam ka umpok. Nyang boh murapati dum ka umloh." Padahai na cicak saboh i luwa mek-mek bungong. "Mamai dalam, mamai dalam, mamai dalam, mamai dalam." Nyang keujeuet na mantong tinggai ata nyan saboh teuk inoe. Asai ka duek bak bilék gob, nyan na pih tanyong ata pane, ata bak ulée guha tinggai saboh teuk nyan. Nyang keujeuet cicak jeuet poh, cicak. Dua boh salah cicak. Peurtama nyang pruh-pruh Nabi Ibrahim lam apui. Jipruh. Pruh. Nabi Ibrahim lam apui tamah pruh lé cicak. Keujeuet brat that cicak, meuganggu that jih. Asai ka taduek plak aju keunoe itoe ék nyoe. Keujeuet tanyoe nyang beu-beu seumayang sunat poh cicak-cicak mantong dum pahala nyan. Nyoe pih. Malah na lam saboh kitab lôn baca, meunyoe sigoe poh maté, 100 pahala. Pam tapoh, maté ju, 100. Kadang-kadang saboh teuk pam tapoh, rot ju, dua goe poh baru maté, 75. Kon itreun hareuga poh ka milanya bacut. Kadang-kadang pam tapoh, rot ju, tapoh lom lhée goe poh baru maté, 50. Tapoh lom pam rot u yub, tapoh-poh hana maté, icunggok sigoe, ikheun lé cicak, hana keunong, hana keunong, iplueng. Ha, nyan hana geubi lé meusineuk, hana geubi ban hana maté. Nyang keujeuet cicak jeuet poh. Jak peugah Nabi lam guha, alèh jak pruh-pruh apui Nabi Ibrahim. Rupanya lheueh nyan, Nabi geuduek lam guha deungon Saidina Abu Bakar. Geumueng lé Saidina Abu Bakar. Na siat teungoh neumueng-mueng lé Saidina Abu Bakar, meucunggok teuk uleue, plak bak pintoe guha. Saidina Abu Bakar bak geulam ulèe-ulèe geutôb. Ikab ju. Ikab geupeutheun Saidina Abu Bakar, ie mata tép, tép tijôh ateueh wajah Nabi nyang mulia. Nabi geuéh hana teungeut, nyang na teupék cit kulét mata. Geubleut Nabi, "Ya Abu Bakar, pakon tamoe?" "Ya Rasulullah, uleue ikab lôn." "Pat uleue?" "Ilikot jaroe lôn." Nyan meunyoe lôn pinai cungok keunoe." Kheun Nabi, "Toh jaroe keunoe." Geucok meudarah. Geucok ie babah Nabi, plak geuboh Nabi. Seukecup mata puléh, ie babah Nabi jeuet keu peunawa. Ie babah nyoe. Meuseu ikab siluweue baét, ci jak keunoe. Peue na ka pajoh lé meunan. Ie babah Nabi. Alèh geutanyong bak uleue, pakon kakab? Pakon kakab? Peue hok kab? Ilôn lam guha nyoe treb that ka meununggu-meununggu. Lôn rindu keu Rasulullah, lôn rindu keu Nabi Muhammad. Lôn teupeue Nabi lam guha nyoe, lôn wak kalon, geutôb, maka ukab yoh. Rupanya dum uleue galak jak kalon Nabi. Peue jeuet tanyoe watèe mulod hana galak? Mukjizat. Nyan padum kana? Hana kalon jeuem peue udép peue maté. Ék duek meunan? Po ék duek gok dong. Na bangku boh u sandeng yuk. Teungku, tinggi-tinggi lah teungku ini. Tapi hana masalah. Ha, bukai lé. Alèh mukjizat geubri lé Allah keupada Nabi Muhammad watèe lahé, Halimatus Sa'diyah salah saboh payudara beliau tumbuh balik bibarkati Habibina. Alèh nyan watèe lahé Nabi Ka'bah dimusu, nyan nyang lagak lom. "Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura, ya ayyuhalladzi," baca Ka'bah. Peuet boh sudut baca ayat. Makanya uroe lahé Nabi geuyue baca-baca zikir-zikir maulud Nabi. Toh nyang tabaca teungku watèe maulud, sejarah lahé, sejarah perjuangan, sejarah watèe wafeuet Nabi. Nyang keujeuet teungku-teungku nyang di dayah neukarang manakib-manakib Nabi nyang kira-kira untuk membangkit Nabi. Sering inoe nyang geukarang-karang lé ulama ka le, sakét Nabi, sang bungong keumbèe. Nyang keujeuet teuh muhadharah nyan, nyan mantong kheun. Teuék muhadharah kheun ju, sakét Nabi. Keu lengon, mulod wa buleuen teuk. Peue lagu sakét Nabi. Iji tamulod keu Nabi teungku hana mengenal waktu. Ka'bah dimusu lahé Nabi, tanyoe juga musu pakai musu. Watèe lahé Nabi. Alèh nyan nyang keunam, nyang keutujoh, watèe lahé Nabi, Iblih han leupah ék u langèt. Barokon Iblih ék-ék treun jak lom rahasia malaikat. Beungoh lahé Nabi han leupah. Ikheun lé syaitan, "Bos, nyoe ka lheueh kamoe wét meusaboh nyan han leupah di u langèt." Peue jeuet? Meutheun, meuhijab. Peue sabab? Nyoe keuh nyoe kupeugah bak droeneuh peue sabab. Barokon syaitan tumbôh ju nyoe meutheun. Kheun Iblih, "Ciwet lé." Ata rayeuk Iblih. Ciwet lé. Ho tawet, ciwet meusaboh donya pat masalah. Iwet, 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 nanggroe Makkah tumbôh cahya u langèt. Iwoe ju, bos. Hana lé tanyoe. Peue jeuet? Meukah lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Tumbôh cahya u langèt nyang keuwab nyan. Toh, manusia lahé jeuet keu rahmat bagi alam nyoe. Meutheun tanyoe, bos. Ibeudôh Iblih jimoe bira, jubira ikli. Oh, ikli. Meukeujeuet meunyoe uroe mulod talakée péng geuklik, hana payah tanyong tho gobnyan. Maksud aku, neubi péng 50 mulod, weueh geuh, kamoe tho. Meunan cit watée peugét acara maulud na nyang beungéh, peue mulod-mulod. Tidak dilakukan Nabi, tidak dicontohkan Nabi. Nyang penting sahabat, ka contohkan sahabat. Lagée ureuëng nyang peurupat Samadiyah lam gampông. Peurupat Samadiyah. Hana geucontohkan lé Nabi, pane na Samadiyah. Adam deh watée wafeuet Nabi, Samadiyah lé sahabat, lagée tanyoe duek. Gab sama lagée tanyoe duek. Hana geukalon nyang wafeuet tho, nyang wafeuet tho. Nyang wafeuet Nabi. Meulaikat Mungkar dan Nakir hana geutamong dalam. Nyang meuseue geutamong malaikat Mungkar wa Nakir dalam kubu Nabi. "Man rabbuka?" Toh Tuhan gata? "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Toh Nabi? Hai kalon Nabi pun nyang malok. Iji lam kubu na nyang geutamong malaikat Mungkar wa Nakir, na nyang hana geutamong, kon mandum ureuëng na geutamong. Nyoe nyang wafeuet Nabi, kiban tasamadiyah keu Nabi. Nyan lam doa samadiyah, meunyoe salah-salah tabaca meunyoe roh keu Nabi, brat teuh. "Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz anhu." Meunyoe roh keu Nabi, ho neujak. Jikalau adalah dia orang salah, Nabi tapeugah salah. Nyang geulanteue kau cong u ya. Makanya beuleuheun-leuheun bèk peugah. Nyang maté tanyoe beuleu Samadiyah. Nyang meuninggai tanyoe bujai Samadiyah. Nyang keujeuet meunyoe neujak beuet, meuseu malam nyoe meuninggai, malam nyoe meusaboh dayah Samadiyah. Mungken meulakèe aju meuninggai malam nyoe. Samadiyah mandum. Inang keulebihan donya jak beuet. "Man qara'a min qul huwallahu ahad li maitin alifin ataqahullahu minan nar." Soe nyang baca surah Ikhlas keu manyèt 1000 goe geupeuleupah manyèt bak apui nuraka. Baca. Malée that keulebihan-keulebihan nyan, makanya bèk jak peugah-peugah maulud nyoe bid'ah, bukan. Bukan bid'ah. Maulud keu Nabi. Maulud keu Nabi. Alian Nabi Muhammad. Neuhei sahabat. Ya sahabat lôn, meunyoe peureulèe dekat deungon syeuruga, jiôh deungon neuraka, peubuet lé gata 15 macam. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, teuh-teuh 15 meunyoe dekat deungon syeuruga, jiôh ngon neuraka?" Kheun Nabi, "Limong buet tuboh, limong buet lidah, limong buet até." Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, buet tuboh teuh-teuh limong?" "Suboh, luho, asa, meugrib, insya." Nyan buet tuboh. "Ya Rasulullah, buet lidah teuh-teuh limong?" "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Nyan buet lidah. Alian, "Ya Rasulullah, buet até teuh-teuh buet até?" Kheun Nabi, "Cinta lé gata limong droe ureueng agam lam donya nyoe. Cinta lé gata limong droe ureueng agam lam donya nyoe." "Soe-soe, ya Rasulullah?" "Nabi Muhammad, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali." 15 boh meunyoe peureulèe dekat deungon syeuruga. Maka di dalam nyan na buet tuboh, yaitu seumbahyang limong boh, nan seumbahyang kan? Nah, alhamdulillah, na rukun 13 padum boh? Rukun seumbahyang hai. Rukun seumbahyang 13. Pertama wujud. Oh, ni ya. Droen teungku cit peubangai-bangai gob. Kan peubangai karat deungon neuh. Pertama niet, dua berdiri, niet beupah. Nyang keujeuet pakon watèe seumayang geuyue peupah mangat beukhusyuk, iji geubi pahala meunurot khusyuk. Khusyuk saboh rakaat, saboh rakaat pahala. Dua rakaat, dua rakaat pahala. Lhèe rakaat, lhèe rakaat pahala. Peuet rakaat, peuet rakaat pahala. Hana khusyuk-khusyuk, hana pahala. Teungku, na cara mat ka khusyuk seumayang? Na. Meunyoe khusyuk seumayang, peurtama bèk seumayang dikeue beunda meutuléh. Meunyoe dikeue beunda meutuléh, ka ada khusyuk. Pulom na kalender dikeue. Allahu Akbar. Imum baca Fatihah, nyoe baca kalender. Toko Murni menjual elektronik. Nyoe pat ipeubloe Sanyo ko nyoe. Nyan ka gadôh khusyuk. Maka jih watèe seumayang han geubi sôk bajèe meutuléh-tuléh, gadôh khusyuk gob. Itu nyoe dong ikeue, Allahu Akbar. Ilikot bajèe tanyoe, susu dangkau, suka dangkau. Gadôh khusyuk gob. Peulom nyang model seuleukom meurenek-renek, seuleukom meurenek-renek, bordir-bordir. Gadôh khusyuk gob ilikot. Lheueh saleuem imak ju, pak kacok seuleukom kah. Berarti teungoh seumayang, teungoh pike seuleukom tanyoe meunoe gob. Gadôh khusyuk. Nyang keudua, meunyak khusyuk lam seumayang, ingat bacaan ukeue. Nyan insya Allah khusyuk. Allahu Akbar. Alèh Allahu Akbar peulom. Allahu Akbar kabira. Alèh peulom, walhamdulillah katsira. Alèh peulom, wa subhanallah bukratan wa asila. Alèh peulom, wajjahtu wajhiya. Alèh peulom, ingat bacaan ukeue. Nyan khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan ingat lom, alhamdulillahirabbil alamin. Nyan peulom, arrahmanirrahim. Nyan peulom, maliki yaumiddin. Jadi hana meuteumé ingat laén, teungoh teuingat bacaan ukeue. Nyan khusyuk. Alèh teuh lom teungku meunyak khusyuk seumayang, meunyak khusyuk seumayang bèk peukeutrip-keutrip jaroe woe uduk. Bèk woe uduk, trip, trip. Ladôm cit jaroe gob iman, trip. Geujeuet ngon hai duek binéh tanyoe, sakai duek kamoe kik hai. Oh. Ladôm hana buet, sakai duek-duek wiek jaroe gob nyan. Nyang nyan, nyan nyang gadôh-gadôh khusyuk. Alèh nyan meunyak khusyuk seumayang, selesaikan masalah ilèe. Nyoe na masalah-masalah, selesaikan ilèe. Nyoe surah ureueng na aneuk, cok sinyak-sinyak jok bak lakoe ilèe. Bèk seumayang jok, Allahu Akbar. Knek teumito. Allah. Meujingeuk u likot. Selesai masalah ilée. Meunyoe na bu teudapu, peubuet kompor-kompor ilée. Bék barô dua boh rakaat, ka ipot bék. Ka angoh. Gadôh khusyuk. Selesaikan masalah ilée. Nyak khusyuk seumayang. Nya, maka jih penting salat. Dong. Allahu Akbar. Ha, nyoe kan, nyoe dayah cit ka lheueh geupurunoe lé gurée-gurée, peuduek jaroe ateueh pusat, yue dada, kana tanyoe mazhab Syafi'i. Jih laén mazhab, jih laén cara peuduek. Raja peuduek jaroe nam boh. Allahu Akbar. Nyan iyup pusat Hanafi nyan, ata iyup pusat Hanafi ngon Hambali. Allahu Akbar. Peue hantam pusat Maliki. Allahu Akbar. Lheueh Maliki. Allahu Akbar. Ateueh pusat yue dada Syafi'i. Allahu Akbar Syafi'i. Allahu Akbar saboh teuk. Tapi bék enteuk singoh suboh nak peugah manam droeneuh. Allah. Keuleungan, "Pakon meunan kah?" Beuklam teungku peugah nam boh. Makin le tapeugah, makin le pahala. Mumang. Lôn peugah manam bék neupeusalah gob. Kadang pat teuntée singoh watée rayeuk geubi mudah raseuki lé Allah beurangkat umrah. Amin. Trok keudeh umrah neukalon gob seumayang. Allahu Akbar. Ka droeneuh sampéng. Hana sah. Sah. Kiban neupeusalah gob hana sah. Itanyong, hana sah? Hana sah. Ah, hantum, hantum, Hindu, Hindu. Syafi'i, Syafi'i. Hana, Hindia, Hanafi. Oh, mere, mere, merem sate hantum na. Kuaja na, kupepe na, hantum na i rumoh. Kuaja na, kupepe na, hantum na i rumoh. Rupanya nyang sampéng awak India, India mazhab Hanafi. Ka hana mampu ka paké ngon gob nyan. Makanya meunyoe tameurunoe ata nyan hana tapeusalah gob. Peulom umrah, Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tanyong ngon, heu. Ya tak woh. Peujeuet. Hana bismillah. Ilong i gampông, bismillah baca. Masa inoe hana bismillah? Hana jeulaih kah hana jeulaih lom. Pokok jih na saja hana jeulaih gob. Taikot aju hana bubuah, sah ikot. Maka jih kon ulama-ulama watée geuyue seumayang, sunah Imam Ahmad bin Hambal, geujak bak Imam Syafi'i, geuikot kunut. Teuh Imam Syafi'i lagée haba nyan geuhormati peundapat gob. Nyang keujeuet tanyoe watée seumayang suboh pakai kunut, na ngon hana pakai kunut, meunyoe Syafi'i yue baca. Aneuëk ku hanjeuet aphai lom kiban cara kunut, baca Rabbana atina. Jeuet. Meusidroe neukunut gohlom teubaca, memang hana jeuet neulom. Kunut baca, tapi hana baca Allahummahdini, sabab hanjeuet. Rabbana baca. Rabbana atina fid dunya hasanah. Padum goe teungku, beuleu ju. Am inong ku, ilakée dong imum dong, tapi kunut hanjeuet ku, Rabbana ju baca. Baca Rabbana. Beurayeuk ju baca meunyoe teupeue ku imum hanjeuet kunut. Nyang namun hana saling menyalahkan, hana saling menyalahkan. Nah, sembahyang Allahu Akbar. Ya, peuduek jaroe kan. Man meunyoe tanyoe sika paham geupeurunoe lé gurée, ibu jari keulingking manis geuyue genggam, dua neuk yue lepas, lepas. Nyoe isyarah jantong. Tapeuduek jaroe keu le macam, na nyang meunoe, na nyang meunoe, na nyang meunoe. Teungku, seumayang takengon intat barô beurutoh sijuek. Suboh, meuteumeunoe jeuet. Ka tapeugah ék noe na tamah keunoe lom. Meunyoe meunoe lumayan, meunyoe meunoe lagak, meunyoe meunoe lumayan, tapi meunoe hana. Ha, Allahu Akbar. Ha. Alif takbir, rukuk, Allah. Biasa le bateue bak rukuk, mak. Teubeudôh. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe padum goe ka meuhapit na. Ha, ha, ha. Ladôm teumé cungke takot likot lom. Ka bunoe ka bateue seumayang. Meunyoe nyang inong-inong ngon teuleukom, "Sami'allahu liman hamidah." Watée sujud, Allah. Sujud teuseuleukôm droe. Tatanyong, "Peue jeuet teuseuleukôm droe?" Musala bèk khép bau. Allahu Akbar. Tapi malam nyoe mandum paham, mandum paham. Cuma lôn ulang kaji mantong. Ha, sujud. Allah. Watèe sujud, bèk na lhèe boh. Peue lhèe boh? Nyang peutama, bèk sujud lagèe binatang pajoh keureumeue. Ngon sungkai. Nyang keudua, bèk lagèe manok coh eumpeuen. Nyang keulhèe, bèk lagèe unta aneuk duek. Meunoe sujud. Hanjeuet meunan tasujud. Abéh sujud beudôh lom. Allahu Akbar. Seumbahyang, Teungku, seumbahyang. Seumbahyang. 15 boh siksa geujok ureueng hana seumayang. 15 boh siksa. Malah watèe maté leubeh dahsyat lom lam kubu hana seumayang. Nyang ka seumayang-seumayang nyoe bèk neupiké tanyoe lam dayah peue ka jeumot, Teungku. Na nyang model mintô likot pintô saboh. Watèe tulak pintô peue jeuet geuhon pintô nyoe. Rupanya mintô meunoe. Nyang saboh hai seumayang, iéh yue panteue. Iéh yue panteue. Beuo tanyoe sabab Iblih. Bèk lé, geuhôi lé Allah siuroe simalam padum goe geuhôi tanyoe. Limong, suboh. Hayya 'alas shalah, sa. Hayya 'alas shalah, dua. Hayya 'alal falah, lhèe. Hayya 'alal falah, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, insya peuet. Limong kali peuet, 20 goe geuhôi. Meumeugrak han langkah, meumeubeuet han punggong. Peue jeuet, Teungku? Na hareuem lam tuboh, geujeuet beu-o seumayang. Geujeuet meunyoe ureueng na hareuem lam tuboh, teutab beu-o seumayang. Beu-o. Insya Allah hana, Teungku, hareuem. Cit hana pun peugah, Teungku, hana hareuem. Hai peue hana, lumayan syukur that-that tanyoe malam nyoe geubi lé Allah taduek lam dayah, hana sampai tatulak-tulak chip i luwa. Mana na buet tu. Keulingan, tulak aju agak tu. Hana, hai tem beureutoh-beureutoh, ha. Ikeulingan, boh lom ju, boh lom ju. Kok brat syukur that-that tanyoe, HP hana tamaén, online hana tingat. Taneuk kalon HP, taneuk kalon uri-uri inong bak HP hana. Hana. Paleng-paleng meunyoe na geuintat lé mak eunteuk kueh geuboh lam keureutah toko, bak keureutah toko na uri inong. Nyoe hi ata droe. Geutanyoe i dayah peugah-peugah hi ata droe sagai, ban tawoe ka cai gob. Allah Maha Sayang, jangan gundah, bèk gundah. Insya Allah blah noe milék tanyoe mandum singoh. Tinggai tarokor sagai, jak lé bak Abu. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Abu, nyoe kana 15 thon ka, Abu. Alhamdulillah, insya Allah. Ha, sabab sabe-sabe WA aku jadi imammu. Tana nyang BBO tuléh lé aku jadi imammu. Nyang keujeuet nyang tuléh-tuléh jadi imammu, singoh yue imum. Cukéh sigoe, "He, imammu, cidong." Bèk ba WA sabe-sabe imammu, cidong sigoe. Keu lakoe, ka peukéh jok sapeue. Uduk ju. Uduk paih lheueh leuen tika, bang teubiet bak ruang tamu, mak tuan, ayah tuan, adék, keu linto ka göt. Heu, boh. Kupike jih sagai sidroe nyoe, salah-salah taulang lom. Ha, lah tadong ju, payah idong intu. Sah berdepat dan berapat. Ayah tuan sidroe ngon soe geupeutupat nyan. Tingak gaya tuan ka keuneuk meuramah seupôt nyoe sang. Allahu Akbar. Ureueng seubangai-bangai Fatihah leupah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abéh ju waladdallin. Amin. Tingak nyoe peue ayat tabaca. Tabaca panyang hana umpat piôh, tabaca tu'ét hana hi linto. Alah tabaca seudang-seudang mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayah tuan, amin. Tingak ayah tuan, peue jeuet ka dua goe amin. Tapi ayah tuan pih hana geupeurup, mungken nyoe linto barô nyoe. Agak beda ayah bacut nyoe. Mak tuan muphom. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Linto hana muphom keu ureueng poh jamok likot. Tapi meunyoe lagèe nyan calon-calon linto masa depan luyak gampông. Tapi nyoe lôn yakin cit mandum jeuet keu teungku imum, insya Allah. Mudah-mudahan, tapi bèk neuwoe-woe lah dia, neupatéh lôn. Lôn mantong ka teulah lôn. Peue teulah teungku, jameun sanda jih hana lôn wét-wét, kadang kiban ka lôn. Wét unoe, wét keudeh, keujeuet keu lhèe nyoe hi lôn. Padahai na hikmah jameun. Tapi geukheun lé gurèe, bèk teubiet-teubiet lam dayah. Duek beuet ju, beuet ju. Ilôn hai uduek. Asai ka lheueh tôb beuet poh 11, kuteubiet rak ruweueng peugeu, wak piôh bu rumoh gob. Keujeuet kamoe dayah-dayah teutap na mak seubot. Nyan kira-kira ka lheueh lôn gohlom. Lôn azan geupike teungku, oi dayah sabe jih, padahai kon kuwoe piôh bu. Lheueh azan, dudoe sabe-sabe, sah woe, sah woe, yak woe, yak woe sabe. Padahai geubi teubiet, bèk teubiet-teubiet, duek ju, duek ju. Singoh watèe geupeuteubiet lé Allah, hai jak eunteuk. Duek ju, duek ju. Rupanya nyoe neuh. Jameun meusiah hai datu, hana teupat lôn Banda Aceh jameun. Hana teupat Meulaboh jameun. Hana teupat Malaysia jameun. Hana teupat Jakarta jameun. Tapi jinoe watèe geupeuteubiet lé Allah, alhamdulillah, ka trok bak droe lôn jak. Jameun pat tajak meutuho tan nan. Nyang keunyoe hikmah hana teubiet-teubiet. Aci droe bèk teubiet-teubiet lam dayah. Neueu saboh saat teungoh. Watèe geubiet, teubiet-teubiet lé Allah teungoh, ka u Langsa, ka u Pekanbaru. Telepon lé ngon nyang saboh-saboh lé ting. "Assalamualaikum." "Salam." "Pat nyoe?" "Pekanbaru." "Peubuet nan?" "Ceuramah dah." Bereh kah? Malah teuh muhadharah kah? Ka Pekanbaru roh ku jameun. Bereh dah roh keunoe. Ka jeuet keu teungku lé nyoe. Ka ié mudé. Keu kalon dayah beureutoh batak jameun kok. Ya jameun, na keudepan lé ka. Tapi biasa mayang teusabe keudroe-droe. Keujeuet tanyoe na adab. Nyoe sapat-sapat dua dalam bilék tu keu ngon. Kiban ya. Ya. Tapi meunyoe na keu-keu sabe-sabe teungku hanjeuet. Nyang keu nyan adab sopan santun penting that. Jadi bèk taseupot gok sama rata mandum keu-keu gok. Bèk, kadang gok na murit sajan. Kiban, na cue manok lé nyoe. Dan di murit, "Heu, teungku nyoe cue manok gok imeun." Bèk. Man la adaba fahuwa dabbah, ha, ureueng hana adab keu binatang tu, ha. Teungku, na sidroe ulama ka tuwoe lé nan lé Ibnul Mubarak, geumeurunoe adab 30 thon, geumeurunoe ileumèe 20 thon. Soe le geumeurunoe adab ngon geumeurunoe ileumèe? Geumeurunoe adab 30 thon, geumeurunoe ileumèe 20 thon. Leubeh geudahului adab keutimbang ileumèe. Pakon? Karena ureueng meunyoe ka meuadab, ka meuileumèe ureueng. Asai ka meuadab nyan ka meuileumèe ureueng. Contoh, nyoe teungku-teungku nyoe, meunyoe neuwoe dari gampông neusok kupiah, nyan malém jiseutôt droeneuh. Tapi meunyoe neuwoe gampông neuteubiet luwa pageue, jingok-jingok ka saho. Langsung nyoe, nyan cok bajèe-bajèe pasoe dalam nyoe. Padahai dayah droen glah tujoh ka neubeuet. Padahai malém ka ikeue mata. Ék mata, pah rupa sampéng ngon ka. Mau ke mana, Dek? Pulang Kuala Simpang, Bang. Abang ke mana? Abang Langsa. Oh, satu jalan ya? Ya, insya Allah satu jalan. Mungkin tak lama lagi kita satu hati. Nyang kupiah ho ka. Ya, ho, makajih that jah haba nyan. Aci meunyoe na kupiah tulèe, teuduek lagèe lintah keunong bakong bak sagoe. Trok bak bengkolan, bengkolan, na nyang moto singèt nyoe, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Aneuk moto kali keunoe, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Peue jeuet lagèe nyan? Kupiah tulèe. Aci meunyoe hana kupiah, até keunoe, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Neupatéh lôn bèk neusok-sok kupiah. Neupatéh lôn. Teungku lôn belom, barô glah sa meudan tagreb. Sok kupiah. Sok kupiah. Nyang keujeuet meunyoe gurèe ka seumeubeuet meudan tagreb, nyan ka malém. Mam bajuri, ya teuh meudan tagreb malém. Meudan tagreb matan, soe keuneuk seumeubeuet nyan? Soe keuneuk po nyan? Salah-salah tapo, iwoe keudroe teuh. Meunyoe bajuri hana teutuho po lé, plak cungok u dalam. Nyoe pak nyoe. Memang damir nyoe keunoe iwoe. Nyang keujeuet ad-damiru ya'udu ila akrab, ho nyang toe po iwoe nan. Ladôm han tuha puwoe nyang keujeuet, dalé geupajoh buoh na tuha puwoe babah, bak tôp pintoe puwoe babah. Simeunan nangko, maka jih bèk sôk-sôk kupiah adab sopan santun di duek inan. Ureueng beu-o seumayang karena na hareuem lam tuboh, na hareuem. Sidroe nangko kan, pemuda taat that, cukup taat. Seumayang hana tinggai, beuet hana tinggai, meuratéb zikir, cukup lagak. Na mak i rumoh, ngon mak pih cukôp gèt, saboh uroe jak teuk bak binéh lueng, teukheun tanyoe irigasi, duek-duek awai-awai aki, meulewat boh geulima. Kuneng boh geulima, geucok. Pajoh ju, bismillah. Nyan tagob. Lheueh pajoh cok aneuk boh, beudôh woe. Troh rumoh, "Assalamualaikum." "Salam." "Neuk." "Peue na, Mak?" "Ka lheueh ka seumayang?" "Sateuk seumayang." "Ka seumayang ka lheueh?" "Sateuk na." "Pakon meunan lé? Pakon meunan lé droe keuh? Asai ka seumayang sateuk, sateuk, sateuk. Pakon meunan? Barokon hana goe. Talôn ka lheueh seumayang, ka jak aju ka seumayang. Pakon jinoe ka peuteunteuk? Peue na ka pajoh?" "Hana, Mak." "Peue na ka pajoh?" "Hana, Mak." "Bèk peungeuet lôn. Bèk peungeuet lôn." Keu mak yo that, yo durhaka. "Na, Mak, lôn pajoh meunoe bak lueng, lôn duek-duek lewat boh geulima, saboh kuneng lôn pajoh." "Soe po?" "Ata lam ie." "Soe po?" "Hana geupo lôn." Beudôh. Beudôh jak lakèe idin. Beudôh ju, beudôh ju, beudôh ju, beudôh ju lakèe idin. Meunyoe hana karumpok idin, meunan pah bèk treuk lé keunoe rumoh. Beudôh, beudôh, beudôh. Nyan eu mak jameun. Tagob. Tanyoe, mak na u empat. Ti rumoh tu ureueng kuah tu. Mak jameun. Beudôh teuk aneuk muda nyan cukôp dari ureueng gantông. Beudôh jak teuk, jak seutôt. Pat talakèe idin boh geulima gob. Geujak, geujak, taloe nyan binéh lueng. Seutôt, seutôt. Pat na bak geulima. Jadi rupanya na bak geulima lam ie sibak cukôp meunoe. Ingat nyan pasti bak geulima nyan na po. Sang nyan boh geulima nyan lôn pajoh bunoe hi bak nyan sang. Dudoe cungok-cungok pat po na lam lampôh gubôk ubit. Nyan pat sang nyoe rumoh, rumoh po bak geulima nyoe. Jak teuk. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ah, ka nyoe cit na ureueng dalam. "Ah, Nek, bak geulima nyang cukôp lam ie nyan soe po awak, eh?" "Ata lôn, aneuk." "Oh, alhamdulillah. Na lôn pajoh boh geulima saboh bunoe idéh bak ujong kan, sang lôn yakin boh geulima droeneuh peuidin boh." "Ah, meunoe sanyak barô lôn peuidin kan, ék keunoe rumoh ilèe." Kon lôn jak mita buet jak lakèe idin boh geulima. Ah, ék keunoe rumoh lé. Alah, habu beuh saboh boh geulima ék rumoh lom. Ék trok rumoh. Ban trok watèe rumoh geutanyong. Boh geulima nyoe neupeuidin, barô lôn peuidin, ipat kulam likot rumoh lôn, sinyak jak do siat. Heu po, ya Allah. Boh geulima saboh jak do kulam. Allahu Akbar, tawoe rumoh han geubi woe, tajak lakèe boh idin jak do kulam. Itreun aneuk muda nyan. Kok taat ureueng, icok ju sukrop cangko-cangko jak do. Deungon idin Allah siat ka do. Lheueh do iwoe ju, "Abu, nyan pat ka lôn." Ih, jaroe-jaroe ka meugambe bu, ka jeuet nyoe Abu. Nyoe Abu, ka na idin kan? Nggak lom. Peue lom, boh geulima saboh, bèk jok buet peue-peue boh. Barô kupeuidin boh geulima lôn. Sidroe keunak meutuwah. Bunoe watèe ka tamong keunoe bak lôn na kujeungeuk rak ruweueng bintéh. Wajah-wajah kah wajah ureueng saleh aneuk. Kah ureueng meutaat aneuk, kah ureueng mulia that-that aneuk. Trép that ka kupreh nyang lagèe-lagèe nyang kah aneuk. Barô kupeuidin boh geulima lôn kah ka meukawen ngon aneuk lôn. Nyan nyang kah. Heu, po Abu. Meunyoe bah kawen Abu, ka lôn lakèe meu'ah Abu. Bèk ilèe. Lôn hana sanggob Abu meukawen. Meunyoe hana ka tem kawen ngon aneuk lôn, ka kah hana idin boh geulima. Halah Abu meutuwah, boh geulima saboh jok buet kawen ngon aneuk lom. Trép that-that ka kupreh meulintèe beulagèe kah aneuk le trok laén, tapi meusaboh hana kutem. Ka tem aneuk meutuwah, han. Nyoe kupeugah bak kah beuh, meunyoe hana ka tem teulah keuneuk. Peue teulah? Meunyoe tatem teulah teuh. Neu droeneuh na ka tuha, meunyoe aneuk hana nyang lé. Bék kahina-hina lôn. Meunyoe ka tem, ka peugah ka tem, nyak kumeunikah. Meunyoe hana, kajak woe ju boh geulimah hana kupidin. Allahu Akbar, Abu, Abu. U rumoh yo iwoe. Ka keujeuet keudeh, meukawen keudeh. Nyang penting boh geulimah beuidin. Pai dai dong induk. Hai ni dah taleuek keudeh induk. Bék kai kontrak aneuk lôn. Nyoe ka tem, ka tem, nyoe kupeunikah keuh. Boh ka jeuet cit. Woe lé ureueng mak lôn. Tapi nyak kon, peue lom. Sigohlom kupeunikah keuh kupeugah lé ciri-ciri aneuk lôn bék yo keu enteuk. Hana payah peugah, inoe kon kayô teuh. Pun peugah malom. Sinyak lôn kon. Hana ôk nyang kayô kupeugah. Sinyak lôn hana jaroe. Sinyak lôn hana aki. Sinyak lôn hana punyueng. Sinyak lôn hana mata. Lagèe nyan hi aneuk neuh hana tem lé. Hana tem lé. Bunoe ka kutem. Lagèe nyan hi aneuk. Pane na linto? Nyang keujeuet neupreh lagèe-lagèe lôn nak tukang ngon boh geulimah ka hana kutem. Hana neupidin ka keutan keutem tatu'oh ta aneuk neuh. Meunyoe hana katem, kupeugah bak kah teulah keuh. Pu? Teulah. Ci neupiké lé beusé, meu-ôk tan. Hana jaroe, soe peuduek bu? Hana idong, hana punyueng. Teutameuhôi keu bahi nyan. Hana tem, bak woe lôn. Ka woe ju, hana kupidin boh geulimah lôn. Ineuk woe u rumoh hai teujeuet, geupeukawen dara barô hana ôk. Halah, Abu, meudeh ka tatem, keumbek neuceurita lé that nyoe droeneuh. Ka keujeuet cit keudeh, ka meukawen lé keudeh. Enteuk taéh dua di nyoe bak dapu. Bék ka éh ngon lôn na dara barô keuh. Bék lé that pun peugah, enteuk nyan that tapeugah, na lom ceurita lom-lom bak droe enteuk nyan. Boh ka jeuet meukawen ju. Rupanya watèe meunikah hana geumè dara barô. Mangkon jeuet nikah hana geumè dara barô? Jeuet, meuri ureueng phom, meunan mangat buah-buah ureueng phom. Berarti ka beu phom mandum ka nyoe nyoe keudeh. Oh, bék ilèe. Ndon huköm dah. Kuah. Abu peugah meunoe, nyoe beutrép nangku. Ha, ma Abu lakèe beutrép, padahai ka meunoe ka hana tong peugöt pilih kai nyoe. Tapi alhamdulillah, lôn seunang, kubahagia lôn malam nyoe. Pakon bahagia? Seunang lôn dah hana tong peugah bahagia that malam nyoe. Kalon suasana beudiung biraya. Tapi sayang sidroe dah deungoe duek. Go, lampu-lampu disko. Biasa lampu nyoe bak Syahrini pasang. Tapi nyoe antusias panitia na kalon. Bunga-bunga di tepi jalan sekarang di tepi tungku. Terima kasih banyak panitia-panitia. Mudah-mudahan beumendapat kemuliaan nyang gohlom kawén meurumpok dara barô. Peue amin beuet ilèe. Boh ka ilèe. Ka keuh watèe peunikah hana geumè dara barô, ka lheueh akad nikah, woe teuh. Watèe woe rumoh ka. Tatu'oh tan dara barô. Na ôk, na punyueng, na idong, na mata. Nyoe tatawoe, pane na ideuh, eu tanyoe tateupeue tan. Woe ju, pi pap-pap. Alah. Woe teuk. Watèe woe tok-tok pintoe, rab pintoe ayah tuan itamong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neuk, rak keue dara barô, hana peue rak likot mantong." "Hana peue inoe. Inoe taduek-duek dua dandang beungoh teungoh kumoh lom." "Bèk, aneuk." Ka keuh geubuka pintoe. "Neuk, bèk kaduek sajan lôn. Dara barô ka bunoe ka ipreh kah. Trép that-that kah, neuk. Ilakèe linto bèk lagèe kah, neuk." Nyang keu nyoe, nyoe. Saban teupeue droe kuboh geulima kan. Bèk le that peue kapeugah, neuk, katamong ju. Hana peue duek nyoe, dapat peugah bak dua lé. Nyoe surah tanyoe nyoe, buat kupi-kupi lé, kupi-kupi lé. Ka keuh duek-duek nan. Dudoe geuklik lé ayah tuan, geumo lé. Aneuk muda bunoe ureueng taat. Adak ngon ayah tuan pun takot durhaka. Yo that-that durhaka. Ka geumo-mo ayah tuan ka keuh beudôh. Halah, ayah meutuah. Bukan jeuet cit, tamong tu. Tamong bukan seunang that, kadang-kadang tu. Campah laju, sabab tinggai hana ôk. Bai tamong lam kamai tulak pintoe, teuduek dara barô ateueh spring bed. Ôk meuleumpah panyang, muka keu ôk bintéh. Bai tulak pintoe, ôk deuh, burông. Ibu dah iplueng keudeh bak dapu lom. Ikheun pakon, peue pakon, burông lam kama. Lalu peugah bak droeneuh, nyan cit ni lanya lông oh. Phon kon ka teuingat ku droeneuh. Peugah hana ôk ini itu lam macam, mana kon tok na sapat lông ngon burông malam nyoe. Pah panyang ôk ureueng di dalam. Nyan jadeh kutamong hana teubiet lé droe ku tanyoe. Syukur ata, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah. Pak woe lôn, geukheun lé, "Bèk kawoe, aneuk, bèk kawoe." "Peue bèk kawoe? Eh, droeneuh inan ju." Ya Allah, paih neuk buka pintoe, geubeudôh ayah tuan meugeuuem teuk. Geumat geuuem bak aki geupeuduek, "Bèk kawoe." Di dalam nyan aneuk lôn, aneuk. Peue aneuk droeneuh neutu'oh tan? Sinyak lôn di dalam, aneuk. Sinyak lôn di dalam. Duek na kupeugah. Kupeugah bak kah saboh uroe, uroe nyan aneuk, le trok linto laén meusaboh hana kutem aneuk. Hana cocok ngon aneuk lôn aneuk. Wajah kah wajah saleh aneuk. Wajah ureueng seumayang aneuk. Ie muka keumeuri aneuk, kon ie muka Wardah kah. Tapi ie muka udhu bak kah aneuk meutuah. Seunang até. Maka kudambakan bak kah sampoe kuyue droe kulam, keuneuk kalon duek na tingkah laku kah, rupanya kah kon ureueng meubantah aneuk. Lôn yue buet bak gata, meunyo ka keuneuk kalon kiban sifeuet keuh aneuk, gét that-that kah ureueng. Kuceurita aneuk lôn duek nan ayeb, tapi teutap ka meukawen. Lôn peugah bak kah aneuk lôn hana ôk aneuk meutuah. Aneuk lôn seulama balek hantom peureunah ipeudeuh ôk bak ureueng laén aneuk. Bak ureueng nyang sah nikah goh peureunah ikalon ôk sinyak lôn, maka kupeugah bak kah hana ôk. Kupeugah bak kah aneuk lôn hana punyueng, hantom ideungoe upat fitnah, adu domba, caci maki, buka ayeb gob, hantom ideungoe aneuk. Nyang na ideungoe cuma ceuramah, beuet, seumeubeuet, zikir, azan, seulaweuet, nyan lam punyueng ideungoe. Kupeugah bak lôn, bak kah aneuk lôn hana gaki, hantom ijak baba odong-odong aneuk lôn. Lam dayah iduek keudroe, miwoe tan di dayah. Ibeuet keudroe lam dayah, miwoe tan, ngoe teurbum tai turi. Nyang na watèe ubeuet i jameun kupeuduek lam situek kuhue, situek ka jak jih rhoi likot. Kupeugah bak kah hana gaki aneuk lôn hana ijak bak bu maksiet. Kupeugah bak kah aneuk lôn hana jaroe, hana peureunah icok ata gob, hana peureunah jih jak peubuet bu maksiet, hana peureunah. Kupeugah hana mata, hana peureunah ikalon nyang hareuem aneuk, 24 jeuem kitab ikalon aneuk, Quran dikalon. Wajah ulama dipandang sabe-sabe ibeuet aneuk. Nyang kupeugah bak kah hana mata. Abu, seungab. Seungab, Abu. Nyoe nyan aneuk na, Bu, neupeugah awai. Nyoe keuh, nyoe ka lheueh kupeugah. Nyoe ka habéh kupeugah mandum, nyoe pat pintoe ka teubuka, nyoe ka jeuet keu jawoe. Abu. Abu, bèk meu'en bak ulèe até Abu hai. Meunyoe nyan aneuk na, Bu, peugah, peugah awai, meunyoe jadeh kugrôp yuk patah aki hai tueng lôn nyan pagi lôn. Peugah, peugah awai bak lôn. Nyoe nyan aneuk na, Bu, ka keu Abu lakèe idin, Abu. Ka keu droen éh bak deupông pat na miong sineuk. Ilôn ka keu koyak peungon dara barô, Abu meutuah. Ka keu dudoe beudôh linto itamong bak dara barô. Rupanya nyan keuh nyan penyebab pertama ureueng beu-o ibadat karena na pajoh hareuem. Nyang keudua, meunyoe beutôi-beutôi taubat, Allah geutamah laén. Na keujeuet nyang na peunah-peunah cue boh lima gob, kadang boh panah Pak Geuchik, ya peugah Pak Geuchik, Pak Geuchik, nyang cue boh panah droeneuh lôn Pak Geuchik. Nyang cue kaméng droeneuh lôn Pak Geuchik. Taharap-harap geupeunikah ngon Pak Geuchik, rupanya lam polsek geupeutamong. Makanya nyang peureulèe peugah, beuyakin-yakin seumayang. Rukon seumayang 13. Bateue seumayang 11. Nyan buet tuboh. Buet tuboh limong. Suboh, luhô, asa, mugrib, insya. Alian, ya Rasulullah, buet lidah teuh-teuh limong. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nyan buet lidah. Berzikirlah, berzikirlah. Ahli nyan, "Ya Rasulullah, buet tuboh ka na limong, buet lidah ka na limong. Ya Rasulullah, limong teuk, buet até." Tah buet até, cinta lé gata limong droe ragam lam donya nyoe. Soe-soe ya Rasulullah? Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Geujeuet ureueng awai sampai dileuh azan na geubaca. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, neupreh kamoe, ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami. Ureueng awai. Tapi inoe meunyoe azan Maghrib bèk panyang-panyang that seulaweuet. Igoe ka ikamat dia dan seulaweuet. Meunyoe Maghrib kon salah seulaweuet, bèk panyang-panyang that. Ladôm nèk-nèk i gampông, keujeuet ka lôn peugah bunoe teungku-teungku singoh geulantoe tanyoe i gampông. Sayang teuh nèk-nèk neu teuh tadeungoe lam saweue teuh keunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sayang teuh keunoe. Igoe nyan pih hana geuazan, hana awak laén. Enteuk abéh geuazan hana, cit ureueng trok geudong lé bak pintoe geucok lé ulèe miek geumeuseulaweuet. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe han neupreh, ancam Nabi lom. Lah na kheun lom bak ujong, meunyoe han neupreh, neu-eu boh. Makanya bèk meunan. Keujeuet ureueng kamoe nyang tuha-tuha lam gampông, meunyoe na aneuk-aneuk miet, neuyue azan, neuyue dong-dong imum bak ureueng nyang ka jak-jak u dayah. Nyan ban cinta limong ragam. Man ahabba syai'an faktsara zikruh. Peue nyang tacinta leubeh le taseubut. Meunyoe seulaweuet keu Nabi tamah Saidina. Sallallahu ala Saidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe tamah Saidina leubeh dekat tanyoe ngon Nabi, hubungan adab. Bèk tapeusama Muhammad Nabi ngon Muhammad laén. Sabab Muhammad kok le. Muhammad meukat, Muhammad jak u laôt, Muhammad jak u glé. Kok jai Muhammad? Tapeubeda lah. Nabi Muhammad, ya. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, tamah Saidina. Hai Teungku, ipeugah hana tamah Saidina, bid'ah. Kalom. Hai ke ke. Tapi oh bid'ah, tapi oh bid'ah. Kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah," lôn panghulèe aneuk Adam bak uroe kiamat. Nabi sendiri geupeugah droe geuh sayyid, sayyid, maka tamah Saidina hubungan adab. Na ureueng nyang jak u Meukah kadang hana jak bak kubu Nabi. Cuma sekedar jak seumayang-seumayang mantong, woe ju bak raudhah hana jak. Alasan bid'ah. Imam Maliki, Imam Maliki. Nyoe tanda cinta Imam Maliki keu Nabi. Cinta Imam Maliki keu Nabi, nyang pertama, gobnyan leubeh seunang Imam Maliki bersanding dengan Nabi di raudhah. Nyan paleng galak Imam Maliki. Bersanding dengan Nabi di raudhah Nabi. Nyang keujeuet Imam Maliki, asai geujak u Madinah, leubeh dekat dengan raudhah Nabi geuduek. Leubeh seunang Imam Maliki ngon raudhah Nabi. Geujeuet tanyoe meunyoe ka jak-jak umrah singoh binéh raudhah duek beutreb-treb inan. Meunyoe peulom taduek ikeue inan ibi aneuk kurma tu. Itanyong wadah, "Saim, saim, saim." Lah, hana ibi. Itanyong na puasa, lah, ada peugah hana ibi. Man sagoe tajaweueb la ngon saim lagu. Meunyoe hana la ju. Peue seumeungeut Nabi sampéng. Ha, bentuk saim, saim, keulinga pak kurma. Itu saim uhun. Peue saim meunoe bu peuet geutamah. Makanya duek binéh raudhah beutreb-treb. Nyang keujeuet jinoe kan di gampông taseubut Nabi lam tasyahud, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Inoe lam tasyahud wajéb seubut. Tapi meunyoe ka trok keudeh bak Ka'bah, Raudhah di Madinah, langsung meuhadapan, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidina Abu Bakar, assalamu alaika ya Umar." inan tajaweueb langsong tabi saleuem. Cukup mulia udeb. Makanya seubot-seubot Nabi ho lam jak ateueh-ateueh bolée seuleuweuk keudroe teuh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Na tacupék-cupék nyan sineuk keudroe, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Keu lé bangon, ha, 150 ka. Bék peudeuh-peudeuh saleh bak gob, bék peudeuh-peudeuh taat bak gob, nyang geuyue peudeuh malém. Nyan, saidina, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, saidina. Saboh majlis berpisah tanpa seulaweuet keu Nabi leubeh busuk daripada bangkai. Leubeh busuk daripada bangkai, hana seulaweuet keu Nabi. Makanya meunyoe cinta keu Nabi, sebut-sebut Nabi. Kalau cinta, tiga. Yang pertama, kalau cinta, sebutkan. Kalau cinta, jaga warisan. Kalau cinta, contohkan. Cinta keu Nabi, contoh akhlak Nabi. Toh akhlak Nabi, makan Nabi kiban, minum Nabi kiban, cara berpakaian Nabi kiban, cara berjalan Nabi kiban, sikap tingkah laku Nabi kiban, até Nabi kiban. Nabi senyum-senyum ureuëng, hana pernah marah Nabi. Dipoh Nabi nanggroe Taif, duek nan dipoh berdarah Nabi geuteubiet di luwa barisan poh. Kheun malaikat, "Ya Muhammad, izinkan keu kamoe malaikat. Keuneuk bot gunong, keuneuk hambo teuma nyan. Cukôp weueh até kamoe malaikat jak poh-poh droen Muhammad. Weueh that até kamoe. Ci neukheun sigoe, ci neukheun sigoe. Malaikat cok gunong tiek teuma nyan, ci neukheun sigoe. Neuk pabéh mandum uroe nyoe." Nabi geuteubiet u luwa, Nabi beusandar bak pokok anggor, geukheun, "Bék malaikat, bék, bék. Awaknyan ipoh lôn hana ituri lôn, bék." Nabi beuet jaroe u langét, "Allahummahdil qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi hidayah keupada kaum lôn, awaknyoe hana ituri lôn, ya Allah. Duek nan ka ipoh mantong meudoa. Itanyoe dua krek ikheun. Jadi kheun jimeudoa keu jih peue? Golai ilhab. Nyang keujeuet, meunyoe ureuëng gleh até, ci meudoa keu ureuëng kheun geutanyoe. Nyang ka gleh até. Ubena ureuëng kheun geutanyoe peusaho nan mandum peuduek yub musala. Asai ka lheueh seumayang, salot musala baca. Tapi meunyoe phon-phon agak meuri doa, "Ya Allah, ampôn dosa jih. Buka aib lôn." Meunyoe baru phon-phon, golom item. Tapi meunyoe ka seuréng, "Ya Allah, neupeuamphon desya si fulan nyang ka diupat lôn, dihina lôn, dibuka aib lôn. Neupeumudah raseuki, ya Allah, neubi beubeurangkat umrah, ya Allah. Ya Allah, neupeutamong syeuruga droeneuh, ya Allah. Tapi syeuruga ngon lôn neupeubeda bacut bak jih kheun keu lôn, lôn yub iji, iji yub lôn ya teuh." Nah. Doa jih keu ureuëng kheun geutanyoe, nyang gleh até. Nyan Nabi, makan minum Nabi. Nabi nyang keujeuet watée tamong dalam musala peue aki? Aki uneuen. Tamong lam WC? Aki wie. Tamong lam masjid? Aki uneuen. Tamong lam rumoh? Aki uneuen. Tamong lam masjid? Aki uneuen. Tamong lam warong kidée? Kiban wie uneuen. Nyoe tagrob lagée pampir lam kidée gob. Sebaik-baik tempat lam donya masjid, sejahat-jahat tempat lam donya warong. Nyang keujeuet jak bak warong-warong, bak keudè-keudè kupi na zikir baca, geuyue baca zikir. Soe nyang baca zikir nyan geubi 1 juta biji-bijian pahala. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Asai trok bak keudè baca nyan ilèe. Lheueh tumpang honda, dong minyak honda. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lheueh keu nyan, teurukok tibak. Padum rukok tibak, 3 ribèe, bak péng. Ya, rukok tibak, geukheun la haula wala quwwata. Adakala kadang ureuëng inong nyang ka lheueh meunikah, kheun bak lakoe, "Bang, jak keudè that." "Hana péng lôn." "Neujak aju kon mubloe." Troh keudeh keudè, "Bang, peudong honda that." Dong ju. "Hana péng lôn, pokok neudong ju." Lheueh peudong, dong ju siat na. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jak bang tawoe. Peubuet cit ka pakat jak inoe keudè kah? Hai abang, tak baca zikir keudè geubi pahala 1 juta biji-bijian pahala. Maka baca i rumoh mantong. I rumoh pahala geubi cit, tapi hana sama ngon inoe. Sabab nyoe zikir inoe khusus i keudè. Makanya tajak-jak u keudè baca zikir. Na tom baca kan? Nah, ho lam jak je baca, u jak bak pesta, kadang na gurèe-gurèe kawen, jak. Peue doa pesta? Allahumma laka sum, mabök ju. Minimal jak bak pesta, barakallah ka jeuet, barakallah. Asai ka trok bak khauri, barakallah. Geujeuet nyang tuléh-tuléh bak pesta, "Mohon doa restu." Tuléh ju, "Barakallah." Ada tu hurung, "Barakallah." Ikheun, "Peue barakallah?" "Pokoknya barakallah." "Peue makna barakallah?" "Pokoknya barakallah." "Pat ka eu?" "Eh, pat bak bintéh rumoh." "Peue makna barakallah?" "Barakallah." Oh, watèe ék beuet teubalek baru tanyong bak gurèe, "Teungku, peue makna barakallah?" "Beugeubi beureukat lé Allah dua meumpelai." "Oh, kupaih göt agoe. Bunoe lhèe goe ka kubaca, hana lé kubaca, kukée peue ayat, peue doa nyan, peue zikir nyan." Baca barakallah. Nyang keujeuet adak gurèe-gurèe jiundang bak pesta baca dikir, kon nyang baca, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Ah. Keujeuet jih beuwadak syik fil makan, bak pesta nyan baca. Bèk gob teungoh duek teupeulami kacok ulèe miet. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Nyan dara barô ngon linto pucat ateueh peulami. Ikeue dara barô, "Bang, lagèe nujoh moh droeneuh goe." Nyan berarti teungku nyan hana wadak syik fil makan. Boh ka ilèe, nyang paleng peugah banyak zikir, banyak selawat. Nyang keunyan dekat dengan syurga, jiôh ngon neuraka. Wallahu a'lam bisawab. Amin ya rabbal alamin. Insya Allah kapan-kapan tasambong lom. Nyoe jeuem pih ka siteungoh sa. Kon siteungoh sa, poh sa. Ya salam. Tapi neupeumaáh salah ngon silap teupeh até dalam penyampaian. Nyoe keuh bacut-bacut sapeue nyang lôn peugah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi ulôn tuan dan keu bandum teungku-teungku sekalian. Cuma keupingin kamoe-kamoe nyoe keupada droeneuh mandum beuistiqamah di dalam dayah, tameudoa beumalem, beucarông, beugleh até, beubeureukat iéleumé, dan teukeudi neuwoe gampông singoh beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh lam agama. Cuma kupingin kamoe malam nyoe keupada teungku-teungku nyang agam, walaupun neubeuet mantong glah sa, bék neupinah peci, inan lah iduek malem droeneuh. Meunan cit nyang inong-inong, bék neubuka-buka ulée watée neuwoe gampông, bék neukeumbali keupada pakaian-pakaian nyang awai. Tapi berpakaianlah muslimah, bawalah nama orang tuamu, bawalah nama gurumu, untuk droeneuh supaya mulia udeb donya dan akhirat. Neupeumaáh salah ngon silap lahir dan batin. Kan neupeumaáh? Alhamdulillah, jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Ka seulamat tajak, talakée seulamat tawoe. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allahu ya Karim. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeumeuáh, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Tinggai seumbahyang, tinggai jak beuet, tinggai zikir, tinggai seulaweuet bak deumi keu kamoe, ya Allah. Neupeumeuáh keusalahan keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neusayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, ya Allah. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum abu-abu kamoe, ya Allah. Nyang ka neudidik kamoe, neupeurunoe kamoe, ya Allah, susah, geulisah, payah bak deumi keu kamoe, ya Allah. Hai kamoe balah jasa, ya Allah, neubalah beuseutimpa deungonnya, ya Allah. Ya Allah, neujadikan kuburan gurée-gurée kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, ya Allah. bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka, ya Allah. Ya Allah, neupeurtemukan kamoe di yaumil qiyamah deungon habibina, ya Allah. Neupeurtemukan kamoe deungon gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neupeurtemukan kamoe deungon ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubi beuseulamat iman kamoe dunia dan akhirat. Neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neujadikan kamoe nyoe beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh di dalam agama. Ya Allah, neubi beuistiqamah kamoe di dalam dayah, ya Allah. Bék na rasa kamoe, ya Allah, hana seunang di dalam dayah, ya Allah. Takot kamoe keucewa di uroe singoh, ya Allah. Neubi keu kamoe, ya Allah, beuteunang até kamoe di dalam dayah, ya Allah. Walaupun kamoe gohlom neubi jeuet, ya Allah, gohlom neubi malem, ya Allah, neupeuteunang jiwa kamoe, ya Allah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Ya Allah, Droeneueh nyang membalik-balikkan hati, neupeuteutap hati kamoe di ateueh agama Droeneueh, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, Rasul pilihan Droeneueh, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah dan Madinah, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe kamoe kumpolkan droe, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneueh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droeneueh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe kamoe duek sinoe kamoe kumpolkan droe, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneueh, ya Allah. Ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé malaikat Droeneueh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neubi keu kamoe taufik dan hidayah serta inayah Droeneueh, ya Allah. Kamoe nyoe hamba Droeneueh nyang hina, ya Allah. Nyang dhaif, ya Allah, nyang le keusalahan murka deungon Droeneueh, ya Allah. Neupeumeu'ah keusalahan kamoe, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna du'aana ya Rabbi Maulana, innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم. اللهم صل salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Leubeh kureueng neupeumaáh. Insya Allah kapan-kapan tabeutemu kembali, hana meuteumong seucara tatap muka, jeuet neubuka bak-bak media. Neubuka bak-bak HP untuk neukalon balek enteuk. Teungku Asnawi Aroe Keunoi teubiet julong. Man hi gai laén. Wallahu a'lam bissawab. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.